דבר מלכות, וואס היינט איז דאך יום הולדת פונעם אלטן רעבן, און נאך פארדעם די יום הולדת פון דעם בעל שם טוב, איז דאך דא דער דבר מלכות פון יעדערן פון זיי, און ביידן צוזאמען, און ווי אויכעט אין דער פרשת השבוע, ווי דער אלטער רבי האט געזאגט אז מען דארף לעבן מיט דער צייט, מיט דער פרשת השבוע, איז דאך דא די חסידישע תורה שבעל פה אויף דער פרשת השבוע, וואס דאס איז דאך אין ליקוטי תורה, פרשת ניצבים וילך אנהייבנדיג פון גלייך פון ניצבים, וואס ער הייבט דארטן אויכעט אן אז אף אתם ניצבים כולכם לפני הוי' אלוקיכם, אז פרשה זו היא קורין תמיד לפני ראש השנה, וואס דער רמז אין דערויף איז אויכעט אויף ראש השנה עצמו, וואס מען זאגט זיך אז דאס איז וואס מען זאגט זיך אויף דורך דעם לשון אז דאס איז היום, וידוע וואס עס זאגט זיך אין זהר אז היום איז מיט א ה' הידיעה איז גייט דאס אויף היום הידוע וואס דאס איז ראש השנה, וואס דאס איז זה היום תחילת מעשיך, און מען זאגט אויף דערויף ניצבים כולכם, אז אף על פי וואס ער רעכנט דערנאך אויס די אלע עשרה סוגים, ראשיכם שבטיכם ביז שואב חוטב עציך און שואב מימיך, זענען זיי אלע אין אן אופן כולכם לאחדים ביז כאחד ממש, און זיי שטייען אלע לפני הוי' אלוקיכם אין אן אופן וואס דאס איז ניצבים, ווי דער צמח צדק איז מבאר אין זיינע הערות וביאורים און קיצורים אויף דעם מאמר, אז ניצבים איז דאס פון לשון ניצב מלך, אז מען שטייט בתוקף הכי גדול, ווי אויכעט פארשטאנדיג פון מדרש תנחומא וואס ער זאגט אז דאס אויכעט א ניצבים ומאירים היום כולכם. אף על פי וואס מ'איז זיך מדגיש אין דערויף אז ס'איז א חילוק פון ראשיכם ביז שואב מימיך, איז דאס מיט אן ענין אז איז זיינען זיי אלע כאחד און לאחדים, ביז אשר מבלי אשר ימצא ראש וסוף, אז אף על פי וואס בתחילה איז דא דער ראש און סוף פון ראשיכם ביז שואב מימיך וכל אשר בינתיים, מוז דאך אנקומען דער ראש צו דעם רגל און דער רגל צו דעם ראש, ביז אז דאס ברענגט נאך צו א העכערע דרגה, מבלי אשר ימצא ראש וסוף, ס'איז נאך העכער, דורך דערויף דערגרייכט מען נאך העכער ווי ס'איז שייכות חילוק דרגות, און אט דעמאלט ווערט דער ניצבים לפני הוי' אלוקיכם, ביז אין אן אופן אז ס'ווערט אויכעט לאחדים כאחד צוזאמען מיטן אייבערשטן, און ווי ער מסיים אין דערויף דעם פרק דעם סעיף אחד פרק אחד וזהו דרך כלל, און דערנאך איז דא דרך פרט, וואס דאס איז ענין התשובה וזהו דרך כלל, און דערנאך איז דא דרך פרט וואס איז אין תשובה, און אויכעט וואס די תשובה איז פארבונדן און קומט בראש השנה, ווי ער ממשיך דערנאך אין די פסוקים שלאחרי זה, לעברך בברית הוי' אלקיך, בדוגמא אז מען גייט דורך בברית, ווי ער ברענגט זיך דארטן אז דער סדר בזה איז, אז א זאך וואס דאס איז איין זאך, דערנאך איז מען דא דער ענין פון דער ענין הברית מחלק ועוברים בין חצאים שלו, וואס די אלע וואס זיינען עובר בין החצאים, וואס די פאנאנדערטיילן איז ניט לאמיתית הענין, ס'איז מער ניט ווי אין זיך כולל זיין און ארייננעמען און פאראייניגן, ביז פאראיינציגן די אלע וואס זיי זיינען עוברי בין הבתרים. אָט אַזױ איז אױכעט דער לעברך בברית מיטן אײבערשטן, אַז אין מלך בלא עם, װאָס די הכתרת המלך איז דאָך. בראש השנה, און דעמאלט איז דאס אויכעט פארבונדן מיט מצוות היום בשופר, וואס איינע פון די טעמים אויף שופר איז דאך, ווי געבראכט פון רב סעדי' גאון, אז בשעת מ'איז מכתיר א מלך איז דאס בחצוצרות וקול שופר, איז דורך דערויף וואס מ'טוט אין דערויף אין אן אופן פון תקעו בחודש שופר, ווי דער בעל שם טוב איז מבאר אז לכאורה האט זיך געדארפט זיין דער סדר הלשון תקעו שופר בחודש, און דער פסוק זאגט תקעו בחודש שופר, אז דער ענין פון תקיעת שופר דארף דאס זיין אין אן אופן פון בחודש, א ענין חדש לגמרי, און בשעת ס'איז תקעו בחודש שופר איז אט דעמאלט טוט זיך אויף די אלע עניינים וואס שופר דארף אויפטון, אנהייבנדיג פון הכתרת המלך, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט אין מלך בלא עם, יבחר לנו את נחלתנו, את גן יעקב אשר אהב סלה, און אט דעמאלט ברענגט דאס דערנאך ווי כהמשך אין די פסוקים שלאחרי זה, אז ס'ווערט אויך דער ענין פון ארץ ישראל, וואס היום הזה איז דאך בדוגמא ראש השנה בשנה אין זמן, איז דאס במקום דער ענין פון ארץ ישראל, ווי ער מבאר בארוכה אין ליקוטי תורה אין די פרשה שלפני זה, אויף כי תבוא אל הארץ אשר הוי' אלקיך נותן לך וירשתה וישבת בה, און ס'פארבונדן אויכעט מיטן ענין אין תורה, תורה שבעל פה, וואס די דריי עניינים איז דאך דער ארץ ארץ ארץ, ווי ער מבאר בארוכה אין תורה אור בתחילתו, איז אט דעמאלט ווערט עס אין אן אופן אז חוק לישראל הוא ומשפט לאלקי יעקב, און דער אייבערשטער גיט א כתיבה וחתימה טובה, חוק אויך פון לשון פרנסה, ווי ער איז מבאר אין די דרושים, לכל אחד ואחת בתוככי כלל ישראל, אז זאל זיין בטוב הנראה והנגלה, און אין אן אופן אז מיד ווערט מען נכתבים ונחתמים אין ספר של צדיקים, צדיקים גמורים, ועמך כולם צדיקים, ובפרט נאך לויט מנהג ישראל, על שם וואס תורה היא, וואס גלייך פון ראש חודש אלול איז בשעת מען פארבינדט זיך מיט א צווייטן אידן, מוז מען אים דערמאנען און אראפברענגען דאס אין כתיבה בפועל אין עשיה, דער ענין פון שנה טובה, אז מען באקומט גלייך די כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה בטוב הנראה והנגלה, און אזוי ווי ס'איז אויכעט דער תקעו בחודש שופר, איז דאס אין אן אופן חדש, פארבונדן מיט די עבודת התשובה, ווי ער זאגט אין מדרש רבה אויף שופר איז דאס פון לשון תשפרו, פון שפרו, און תחדשו את מעשיכם, קומט אויך ארויס ממקורות ברכה חדשים, אז דער אייבערשטער איז מחדש נאך מערער, און עפנט אויף נייע צינורות און גיט נייע כלים, והוא יכלכלך, מען זאל אויפנעמען ברכתו של הקדוש ברוך הוא מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, און ווי מען הייבט אן ימי הסליחות מיט לך הוויה הצדקה, וואס דאס איז דאך אויכעט פארבונדן מיטן צירוף פון חודש אלול, אז נוסף וואס אידן קענען דאך זיין די נעמען און מאנען דאס בזרוע, ווארום ס'איז מלאה מצוות קרינן, און נאך מערער, ביז כאמור לעיל אז תורת אמת איז מעיד אויף יעדער פון זיי, אז ועמך כולם צדיקים, און יעדערע פון זיי און אלע צוזאמען, זאגט אויף זיי דער אייבישטער אז ס'איז נצר מטעי מעשה ידי להתפאר, אז דער אייבישטער איז זיך מתפאר בהם, את הוויה האמירך, פארבונדן מיט את הוויה האמרת, כמבואר בארוכה אין די דרושים על הכתוב, ווערט אויכעט נתחדש. ביז אין אן אופן אז דאס וואס זי קומט בזרוע איז דאך א זיכערע זאך אז דאס איז אויכעט א שפע רב בטוב הנראה והנגלה, איז נאך דער אייבישטער מוסיף מצד דערויף וואס לך הוי' הצדקה כהנה וכהנה ביז למעלה מכל מדידה והגבלה, און ס'ווערט א שנה טובה ומבורכת למעלה ממדידה והגבלה אין בני חיי ומזוני רויחא ובכולהו רויחא, וכאמור אין די התחלה הייבט זיך נאך אן אין חודש אלול, וואו אזוי איז דאך דער מנהג ישראל וואס דאס ווערט תורה היא תורתו של הקדוש ברוך הוא, ביז אז דאס ברענגט אראפ בגלוי למטה מעשרה טפחים דעם בית המקדש השלישי וואס ער עומד ובנוי למעלה, און מ'דארף אים מער ניט ווי אראפברענגען דא למטה בביאת משיח צדקינו בגאולה האמיתית והשלימה במהרה בימינו ממש, וואס דעמאלט וועט דאך זיין דער יתקע בשופר גדול, תקע בשופר גדול לחירותינו, אין אן אופן ווי מ'איז מתפלל בכל יום ויום, לישועתך קוינו כל היום, אין מקרא יוצא מידי פשוטו, אז מ'איז מקבל פני משיח צדקינו וואס ער איז דאך אויכעט אנגערופן מלכא משיחא, און אין אן אופן פון ותרועת מלך בו. און דאס קומט אראפ למטה מעשרה טפחים ובעגלא דידן, ובלשון ופסק דין הרמב"ם אז ומיד הן נגאלין ובשמחה וטוב לבב. בשעת מען רעדט וועגן א יום הולדת פון שני המאורות הגדולים, איז דאך פאר זה מובן וגם פשוט אז דאס איז א ענין הכי נעלה, וויבאלד אבער אז לויט תורת אמת נוצט מען דעם ווארט יום הולדת אויך בנוגע ניט נאר צו ראשיכם נאר אויכעט בלשון הכתוב ביז צו שואב מימיך, ביז וואנעט אז מען געפינט דאס אויכעט בנוגע ווי געבראכט אין חומש אפילו צו אן אינו יהודי. און דאס איז הצד השווה שמו אשר יקראו לו בלשון הקודש, וואס ווי תורת הבעל שם טוב ווי דער אלטער רבי ברענגט דאס אין שער היחוד והאמונה בתחילתו, איז באווייזט זיך דאס אז דאס איז מהווה ומחיה ומקיים און גיט ארויס דעם תוכן העניין, איז נישט צוזאמען דערמיט וואס איז דאך א חילוק באין ערוך פון א יום הולדת פון שני מאורות הגדולים. ביז צו א יום הולדת פון שואב מימיך, על אחת כמה וכמה אז ס'איז דא נאך די הבדלה בין ישראל לעמים, יום הולדת פון אן אינו יהודי, אף על פי כן מוז מען דאך זאגן לויט דער תורת הבעל שם טוב, אז ניט קוקנדיק אויפן אין ערוך און כמה פעמים אין ערוך, איז אויכעט דא א צד השווה אין די אלע יום הולדת. וואס אט דא קומט זיך די שאלה בכלל, וואס איז אזוי דער שטורעם מיטן רגע הולדת האדם, מען פראוועט יום הולדת, ווי מען האט געהערט פון נשיא דורנו, אז דאס א ענין הכי טוב ונכון, ס'איז מער ניט ווי ס'איז דא א חילוק אז ס'איז געווען א זמן וואס מ'האט אויסגענוצט דעם יום הולדת אין אן אופן פון חשאי, אבער אויך דעמאלט האט מען דאס גענוצט מיטן גאנצן תוקף, כמובן דערפון וואס איז געווען דער יום המיוחד אויף צו זאגן א נייעם מאמר חסידות, וואס דאס איז דאך פארשטאנדיג וויסנדיג די הכנה פון דעם רבי'ן נשמתו עדן בנוגע צו זאגן א נייעם מאמר, וואס דאס איז געווען פארבונדן מיט ימים מסוגלים, מיט ימים זכאין און מיט מאורעות זכאין, וואס איינע פון די מאורעות אז ניט קוקנדיג צו ס'איז געווען ביום השבת צו ביום החול, ס'איז אבער געווען דער יום הולדת, האט ער דעמאלט געזאגט א מאמר מיוחד לכבוד ובמשום ומצד אט דעם טאג. און דערנאך איז געקומען די צייט מאיזה טעם שיהיה אז מ'האט עס מפרסם געווען, און אט דעמאלט איז דאס געווארן א דבר טוב ונכון לכל אחד ואחת. און ס'איז קיין פלא ניט, וויבאלד אז ס'איז געווען טויזנטער יארן בחשאי, איז וואס איז מיטאמאל דער שטורעם און מ'מאכט דערפון א גאנצן ענין ותוכן וכו', איז דאך גאנץ תורה ומצוותיה, וואס דערפאר קומט דאס דערנאך אויכעט אראפ אין מנהג ישראל, וואס דאס איז דאך אויכעט מנהג ישראל תורה היא, איז גאנץ תורה ומצוותיה אויך געווען אין אזא מין אופן. אין תורה אליין איז דאך געגעבן געווארן טאקע עשרת הדיברות, וואס איז טאקע כולל כל תרי"ג מצוות, און אז אין די לוחות אין מזה ומזה הם כתובים ווי ער זאגט אין ירושלמי אז דארט איז געווען אויכעט כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, איז דאך דאס אבער געווען אט דאס וואס אידן האבן דעמאלט גענומען בגלוי ניט בחשאי, איז געווען די עשרת הדיברות, און אין דערויף גופא איז אויך דערנאך געווען דער חילוק וואס זיי האבן גענומען מפי הגבורה שמענו, וואס מען האט געהערט דערנאך וואס משה רבינו האט דאס געזאגט, כמבואר אין תורה שבכתב די חילוקים שבדבר מיט די חילוקי דעות בזה און נאך מערער אין מדרשי חזל, ביז אז מען זאגט אז כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש אין סוף כל הדורות איז דאס טאקע נאמר למשה מסיני, מען זאגט אבער אויף דערויף אין תורת אמת אז דאס איז א חידוש פון דעם תלמיד ותיק. בשעת אבער דער תלמיד ותיק האט עס שוין מחדש געווען, ווערט עס דעמאלט א חלק בגל אויך בגלוי וואס משה קיבל מסיני, מיטן גאנצן שטורעם וואס איז דערמיט פארבונדן, וואס דאס איז כאמור דאס א הלכה פסוקה, ביז ווי דער רמב"ם פסק'נט אפ אין ספרו יד החזקה, אז מנהגים שבישראל בשעת זיי ווערן אנגענומען ביי רוב בני ישראל ובפרט נאך און על דרך זה דינים וגזירות וואס ווערן געגעבן פון גדולי ישראל באקומען זיי א תוקף פון א מצוות לא תעשה און פון א מצוות עשה מן התורה. על דרך זה אויכעט בנוגע לענינינו כמדובר, אז בשעת איז דאס איז נתגלה געווארן באקומט דאס א תוקף. ומנהג ישראל תורה היא, מיטן גאנצן שטורעם וואס איז דערמיט פארבונדן, און מען זאגט אז ס'איז דער זעלבער נאמען, און ס'איז דער זעלבער נאמען ניט מצד הסכם העולם, מלשון העלם והסתר, נאר דאס איז שוין אראפגעבראכט ביז אין תורה שבכתב, וואס אפילו צדוקים מודים בזה, אויף אזויפיל איז דאס פשוט ונגלה לעין כל, אז ס'ווערט אויפגעטאן אן א שטורעמדיגער ענין אפילו ביי ניט אידן, על אחת כמה וכמה ביי אידן. און פארוואס איז די פייערונג און די שטורעם פון יום הולדת? דערפאר וואס מיט יארן לפני זה איז ביום זה איז געבארן געווארן דער קינד. וואס לכאורה איז ניט פארשטאנדיק וואס איז אזוי דער שטורעם אז א קינד ווערט געבארן. ס'איז דאך רובא ועל פי הלכה זיינען דאך רובא דרובא זרע חיי וקיימא, במילא איז דאך פארשטאנדיק אז נגמרו כל אבריו וכל גידיו ביז אפילו אויכעט די שערות וציפורניים שלו. דאס הייסט נאך איידער ער ווערט געבארן, וואס געבארן אויף לויט לשון הקודש איז דאס דער רגע ווען ער גייט ארויס אין אוויר העולם. זאגט תורה, ביז וואנעט אז דאס שוין אויכעט באוואוסט אפילו ביי ניט אידן, אז נאך איידער שיצא לאוויר העולם איז ער אינגאנצן בשלימותו, באבריו וגידיו און אפילו שערות וציפורניים. און וואס אזוי דער שטורעם אין דער רגע וואס ער איז ארויס אין אוויר העולם, ובפרט נאך אז מען זעט אז מען גייט ארויס אין אוויר העולם, דארף מען זוכן עצות אז די נשימה ער זאל גלייך אנהייבן אטעמען ווי ס'דארף צו זיין, ביז וואנעט ווי ס'איז רגיל ביי מיילדות אז מען גיט א קלאפ אויפן רוקן כדי עס זאל גלייך זיין די נשימה כדרוש. גאר אסאך מאל איז ער יוצא לאוויר העולם ניט מיט א שמייכל נאר מיט א היפך פון א שמייכל, בפרט נאך ווען ס'רעדט זיך וועגן א אידן איז דאך דא גאר א גאר א שטורעמדיגע שאלה, איידער דער רגע קודם שיצא לאוויר העולם איז נר דלוק על ראשו ומלמדין אותו כל התורה כולה. וואס דער נר דלוק על ראשו פארשטייט זיך יעדער פיצל קינד אז ניט מען מיינט א נר גשמי אז געפינט זיך בבטן אמו און דארט ברענט על ראשו א נר גשמי, מיינט מען זיך דאס א נר מיטן גאנצן שטורעם וואס דער ווארט נר פארמאגט אין זיך, און מען זאגט אז דער נר איז שוין א נר דלוק, ניט ער האט עס בכח, נאר ס'איז נר דלוק על ראשו, ער לייכט, ווארום ער איז שוין אנגעצונדן. און ס'קומט אויכעט אראפ ניט נאר על ראשו, נאר מלמדין אותו כל התורה כולה. אט דאס וואס בשעת ער גייט ארויס לאוויר העולם, דארף דערנאך צוקומען צו משמתחיל לדבר אביו מלמדו תורה. ובן חמש הייבט זיך אן מיט מקרא, ובן עשר הייבט זיך אן מיט משנה, און 15 האט ער גמרא, איז מיט איין רגע קודם שיצא לאוויר העולם איז מלמדין אותו כל התורה כולה, און דערנאך איז בא מלאך וסטרו על פיו ווי די גמרא זאגט אין סוף פון ש"ס פון די מסכתא גמרא שבש"ס. במילא איז ער משכח כל תלמודו, און מען זאגט אז רגע לאחרי זה, פארשטאנדיג א זאך פון מסטרו און משכח כל תלמודו, איז כל זמן מען קען דאס אפלייגן אויף שפעטער, וועט זיכער דער אייבערשטער דאס ניט מקדים זיין, מען טוט דאס די לעצטן רגע איידער יצא לאוויר העולם. וואס דער טעם אויף דערויף איז בפשטות, אז דערנאך זאל דאס זיין ניט נהמא דכיסופא, ער זאל זיצן און לערנען ביז וואנעט ער וועט קענען כל התורה כולה. אבער דערוויילע וואס איז פארשטאנדיק אז דאס איז א ענין פון משכחין כל התורה, טוט מען דאס די לעצטן רגע ממש. קומט אויס אז א רגע לפני זה. האט ער כל ענייני הגוף, על אחת כמה וכמה אז ער האט כל ענייני הנשמה. נר דלוק על ראשו כאמור לעיל, מיינט מען דאס ניט א נר גופני וואס ברענט ליכט און ברענט דארטן וכו', דאס איז נר דלוק על ראשו ווי עס שטייט אין ספרים בדוגמא וואס מען זאגט החכם עיניו בראשו, אט דער וואס געפינט זיך על ראשו. במילא האט ער אויכעט ענייני הנפש, נפש האלוקית, וואס דערנאך ווערט דאס צוגענומען ווען סטריה און שכח תלמודו, און מען זאגט אז א רגע לפני זה האט ער געהאט כל ענייני הגוף ווי ער וועט זיי האבן לאחרי הרגע וואס יצא לאוויר העולם, ער האט דערצו נאך ענייני הנפש אין אן אופן פון נר דלוק על ראשו, און האט דערצו תורה בפועל. ניט נאָר אַ תורה וואָס ער קאָן לערנען און וועט ווערן אַ למדן, נאָר מלמדים אותו כל התורה כולה. און בשעת מלמדין אותו פאַרשטייט מען דאָך אויף וועמען דאָס גייט, איז דאָך אַ זיכערע זאַך אַז דאָס אַ מלמד להועיל, און אַז ער איז זיין מלמד איז ער זיכער מצליח. זאגט מען אז יצא לאוויר העולם איז דאס איז דער רגע פון זיין הולדת, און דערנאך במשך כל השנים כולו אז מען דערמאנט זיך און ס'קומט אט דער טאג ווען ס'איז געווען אט דער רגע, איז אט אט דעמאלט מאכט מען א גאנצן שטורעם, מ'איז זיך מתבונן און מען מאכט א חשבון, מען מאכט א פארברענגען וכו' וכו', וואס לכאורה אינגאנצן ניט פארשטאנדיג. לאידך גיסא, וויבאלד אז מען זאגט לויט דעם מנהג ישראל שנתפרסם אז דאס איז א ענין פאר יעדער אידן אפילו פאר שואב מימיך, אז ביום הולדת זאל ער געבן אויף צדקה און ער זאל זיך מתבונן זיין אין תכלית הבריאה שלו וכו' וכו', כידוע די הוראה פון נשיא דורנו פון רבי'ן דעם שווער, איז דאך פארשטאנדיג אז דאס איז בתוקף ניט פאר נאר פאר יחידי סגולה, פאר שני המאורות הגדולים, נאר אדרבה ועיקר אז דאס איז גאר התורה על הרוב תדבר, דאס איז א שטורעמדיגע רגע פאר כל אחד ואחת מישראל. און דער חילוק מוז זיין א פשוט'ער, וויבאלד אז ס'ווערט פארלאנגט ביי כל אחד ואחת אז בשעת זיי וועלן אפצייכענען דעם יום הולדת, דערמאנען זיך דאך אז דער יום לפני כמה שנים לפני זה איז ער דעמאלט ארויס לאוויר העולם, דארף ער אויכעט פארשטיין פארוואס ער טוט עס, ווארום דאס איז א טעם וואס מ'קען דאס אים געבן צו פארשטיין, אדער ער פארשטייט אליין. כמדובר כמה פעמים האט דער אייבישטער געגעבן תורה צו אידן און האט געזאגט אז דאס איז תורה אור, אז זי באלייכט יעדער ענין, ביז וואנעט אז ס'דא עפעס וואס א זאך בעולם און מען פארשטייט ניט וואס דאס איז און ווי אזוי דאס איז, דארף זיין אסתכל באורייתא, זוך אין תורה. וועט זיין הפוך בה והפוך בה, ביז וואנעט אז דו וועסט זען אז אלץ איז ביי דיר דא, און דו קאנסט אויך באקומען דעם ביאור אויף יעדער ענין בלתי מובן, מיט די גרעסטע קשיות וואס דו האסט אין דעם, איז בשעת דו וועסט זוכן דעם ענטפער אין תורה, וועט עס זיין תורה אור וועט עס דיר באלייכטן. ס'דא אזוינע עניינים אין תורה וואס לאו כל מוחא סביל דא, דארף ער אנקומען צו א גרעסערן למדן פון אים, איז דאך אבער דערפון גופא פארשטאנדיג אז אויב ער דארף אנקומען צו א גרעסערן למדן פון אים, איז דאס דערפאר וואס דאס איז א ענין וואס דער ענין איז ניט לויט זיינע כוחות אליין, ער דארף האבן א הילף פון א צווייטן אין אזא מין זאך. וואס ווערט פארלאנגט פון אים, בדוגמא ווי געזאגט בנוגע צו יום הולדת, אז ס'ווערט פארלאנגט פון יעדערן און פון יעדערע, אז ביום זה זאלן זיי זיך מתבונן זיין אין זיין באשאפונג, און געבן אויף צדקה און מוסיף זיין בכל עניני טוב וקדושה, אנהייבנדיג פון תורה ומצוותיה, אהבת ישראל און הפצת היהדות וכו'. איז דאך פארשטאנדיג אז ס'דארף ניט אנקומען צו הסברה פון א צווייטן, דער צווייטער קען דאס אים מגלה זיין, אבער דערנאך ווערט דאס זיינער א שכל מיט זיין א סברה, עד כדי כך איז דאס פשוט. איז תורה אור איז דאס מגלה. ווי אזוי איז תורה אור מגלה איז דא כמה אופנים ווי אזוי תורה איז מגלה, ס'איז דא ענינים וואס תורה איז מגלה דורך א שקלא וטריא, בשעת ס'איז דא א שקלא וטריא זה אומר כך וזה אומר כך, איז אט א דעמאלט ווערט לייגט ער זיך אריין טיפער, ווארום ער הערט כמה וכמה סברות, און מפלפול החברים ווערט ביי אים דער תורה נקנית, איינע פון די מעלות שהתורה נקנית בהם. כאמור אז דאס האט א שייכות לכל אחד ואחת, האט תורה עניינים וואס זי איז זיי מגלה אין גאר א פשוט'ן אופן, און דאס איז דורך הלכה בפועל. בשעת מען זאגט אז דער דין איז כך וכך, און אין דערויף באשטייט דער חילוק, דארף ער ניט האבן קיין הסברות, א תורת אמת זאגט אים אז דאס איז דער חילוק צווישן רגע קודם שיצא לאוויר העולם, און דאס איז און דער רגע לאחרי שיצא לאוויר העולם, און דער חילוק איז אין דער הלכה, פארשטייט ער שוין אין וואס עס באשטייט דער חילוק, אין וואס איז די הלכה וואס אונטערשיידט די רגע שלפני שיצא לאוויר העולם און לאחרי שיצא לאוויר העולם, וכאמור לעיל, לכאורה איז גאר ניטא קיין חילוק, אפילו אין פעולות האדם האט ער אויכעט די פעולות כשהוא בבטן אמו, ווי די גמרא זאגט אוכל ממה שאמו אוכלת, שותה ממה שאמו שותה, איז אפילו אכילה ושתיה האט ער אויכעט. על אחת כמה וכמה מען דארף ניט מסביר זיין אז ער איז אויכעט הולך למקום שאמו הולכת, דאס דארף די גמרא ניט מחדש זיין, די גמרא איז מחדש אז ס'איז דא דער ענין האכילה ושתיה, ווי איז די אכילה ושתיה לאחרי שיצא, ס'איז א חילוק אין דעם סדר צי ס'גייט פון פה אין טבור אדער ס'גייט גלייך אין טבור. כמבואר בארוכה אין דעם מאמר אין סוף פון תורה אור פונעם אלטן רבי'ן, וואס לכאורה כאמור אלע עניינים האט ער שוין, כשיצא לאוויר העולם נעמט מען ביי אים צו עיקר'דיגע עניינים, ווערט די שאלה וואס איז דא דער שטורעם איפכא מסתברא, זאגט די תורה אז ס'איז דא א הלכה וואס איז מחדש בזה. די הלכה איז מחדש אז דעמאלט ווערט ער א מציאות בפני עצמו. אט דאס איז דער חילוק וואס טוט אויף אט דער רגע קודם הרגע קודם שיצא לאוויר העולם איז דער דין עובר ירך אמו, טאקע אוכל ושותה אבער מה שאמו אוכלת ומה שאמו שותה. אט דער רגע וואס יצא לאוויר העולם וואס ער קען אליין נישט אויסקומען, ער מוז אנקומען צו טיפול, טיפול אמו, און כמה ימים וחדשים ושנים לאחרי זה צו א טיפול פון כמה וכמה בני אדם, ביז וואנעט ווי דער רמב"ם איז מאריך אין מורה נבוכים אז א מענטש איז באשאפן געווארן אין אזא מין אופן אז ער מוז אנקומען צו אן עזר וסיוע פון כמה וכמה בני אדם, ווארום אניט וואלט ער געדארפט אליין אקערן און אליין זייען ווי ער מבאר דארט בארוכה, און אליין נייען וכו' וכו', און וואלט קיינמאל ניט צוגעקומען צו דעם תכלית לידע דעת בוראו, ווי ער מבאר אויכעט אין זיין הקדמה צו פירוש המשניות. ניט קוקנדיק אויף דעם אלעם וואס ער מוז אנקומען על כל רגע ורגע, אבער ווער קומט אן צו דעם עזר פון א צווייטן, קומט אן א מציאות בפני עצמה, דאס איז ניט קיין ירך אמו, מיט אלע עניינים וסעיפים וסניפים וואס זיינען דערמיט פארבונדן. וואס דאס ווען ווערט דאס אויפגעטאן? ווערט דאס אויפגעטאן אין דעם רגע, רגע שלפני יציאתו לאוויר העולם, איז ער ירך אמו, ער איז א שלם בתכלית, אלע איברים מיט אלע גידים מיט שערות וציפורניים וכו', ביז וואנעט אז ווי מ'ווייס דאך שוין איצטער. אז ער האט א לב דופק און האט תנועות מיט כל העניינים הקשורים בזה, ניט נאר אכילה ושתיה. אבער אט די אלע עניינים טוט דאס ירך אמו. בשעת ס'ווערט אט די רגע כמימרא וואס יצא לאוויר העולם, און ניט קוקנדיק וואס ער דארף דעמאלט אנקומען צו אמו וכו' מיט אלע פרטים שבדבר, אבער ער באקומט א דין פון א מציאות בפני עצמו, וואס די נפקא מינה בזה בנוגע לכמה וכמה הלכות. בשעת מען זאגט א איש פשוט אז וואס טוט אויף דער רגע וואס יצא לאוויר העולם, אז דעמאלט ווערט א זעלבסטשטענדיגע מציאות, ווערט דען פארשטאנדיג בפשטות פארוואס ס'ווערט פון אים פארלאנגט אז בכל שנה ושנה אז מען דערמאנט אים אז זאלסט וויסן זיין אז דאס איז דער טאג ווען מ'האט דיר געמאכט שטיין אויף די אייגענע פיס, פארשטייט ער דעם גודל הענין וואס דא האט זיך אויפגעטון. און ער דארף ניט האבן מער קיין הסברה פארוואס אף על פי וואס ניתנה לומדים אותה כל התורה כולה, זאגט תורה גופא, וויבאלד אז תורה זאגט דעם מנהג ישראל, תורה היא, אז דאס איז א רגע נעלה, ביז וואנעט אז משך כל ימי שני חייו דארף ער דאס פייערן און פארבינדן דאס מיט כמה עניינים טוב וקדושה, איז פארשטאנדיג אז אפילו בא מלאך וסטרו על פיו לוינט דאס כדי ער זאל ווערן א מציאות בפני עצמו. און דערנאך וועט ער אויסנוצן וואס ער איז א מציאות בפני עצמו, ער זאל וויסן כל התורה כולה בכח עצמו, רוצה אדם בקב שלו מתשעה קבין של חברו, על אחת כמה וכמה אויב ער הארעוועט און ווייסט כל התורה כולה, מיט דעם חידוש וואס ער וועט אויפטון אלס א תלמיד ותיק. וואס אט דא קומט מען גלייך כמדובר כמה פעמים פון יעדער ענין דארף מען דאך ארויסנעמען א הוראה בפועל, זאגט מען א אידן אז בכל רגע ורגע כמדובר כמה פעמים פונקט אזוי ווי זכר ליציאת מצרים דארף מען דערמאנען בכל יום ויום און סיי ביום און סיי בלילה, ווען שטייט דאס בהדגשה ובגילוי מיטן גאנצן שטורעם? איז דאס אין זמן חירותינו וחג אין זמן חירותינו און חג הפסח, על דרך זה אויכעט בכל יום יהיו בימיך חדשים, איז דא אבער אין טעג פון דעם יאר גופא אזא מין יום ווען דא שטייט דאס מיט מער הדגשה, ביום ההולדת שטייט אט דער ענין און די הוראה בהדגשה, אבער דאס דארף האבן געדענקען און א זיכרון. וואס פועל'ט אויף מעשה אז דאס זאל פועל זיין במשך כל ימי השנה, אז ער זאל וויסן זיין אויף די גרויסקייט פון דעם ענין פון זיין א מציאות בפני עצמו, אף על פי וואס אכל ושתה וטייל ולמד תורה, וואס לכאורה האט אים גארנישט נישט געפעלט פריער, בשעת ער האט עס נהמא דכיסופא קומט עס ניט, ביז ס'קומט ניט שלא בערך לגבי ווען דאס וועט ווערן א קב שלו, וואס אט דאס איז א לימוד ניט נאר פאר קינדער ווען זיי ווערן בר מצוה אדער בת מצוה, וואס ביז דעמאלט זיינען זיי דאך סמוכים על שולחן אביהם ואמם. זיי פארלאזן זיך אז דער מדריך און מדריכה און דער מלמד און מלמדת וועט מיט זיי דאס לערנען. אפילו ביי יעדער אידן בפני עצמו ווען ער איז שוין בן שבעים שנה, ואם בגבורות שמונים שנה, והיו ימיו 120 שנה, בשעת ער כאפט זיך אויף אינדערפרי האט ער שוין פארטיגערהייט אט די אלע ידיעות מיט די אלע רגילות טובות און אלע מנהגים טובים וואס ער האט זיי באקומען נעכטן ביינאכט איידער ער איז געגאנגען שלאפן האט ער זיי שוין געהאט. ווארום ער האט זיך אויפגעפירט באופן הרצוי, במילא האט ער באקומען ידיעות בתורה, האט באקומען רגילות טובה אין מעשה המצוה, שיינע פרקי מאה פעמים האט ער נאך נעכטן געהאט, על דרך זה מנהג טוב שנהגתי ג' פעמים, ווערט דאס ביי אים א טבע, הרגל נעשה טבע שני, ביז וואנעט עס שטייט גאר אמאל סתם הרגל נעשה טבע, וואס דאס הענגט אפ אויף ווי שטארק ווערט איז אט דער הרגל, בשעת ער כאפט זיך אויף א נייעם טאג אינדערפרי און זאגט שהחזרת בי נשמתי, קערט מען אים אום א נשמה וואס זי איז שוין אנגעלאדן מיט ידיעות בתורה, וואס זי האט אין זיך כמה וכמה רגילות טובות פון עשיית מצוות און שמירת מצוות לא תעשה, און ועשי און כל דרכיך און כל מעשיך לשם שמים ובכל דרכיך דעהו, בשעת ער כאפט זיך אויף היינט אינדערפרי לכאורה איז ער א גרויסער עשיר, זאגט מען אים אן אז לגבי היינטיגן טאג איז דאס נישט דיינע זאך וואס דו האסט היינט אויפגעטון, אדם לעמל יולד, דארפסטו היינט הארעווען און היינט ווערן א מציאות בפני עצמו. איי דו טענה'סט ביסט א בקי יודע כל התורה כולה, און דו האסט שוין צוזאמענגעקליבן ביי זיך אז דו ביסט ווערט ש"י עולמות, ער האט שוין דאס אלץ אויפגעטון, עשיר אין תורה ומצוותיה און אין צדקה כל ענינים טובים, דאס איז אבער אלץ געווען נעכטן האסטו אויף דערויף געהארעוועט, האסט זיך אויפגעכאפט היינט א נייעם טאג, איז אָט אָ דעמאָלט דאַרפסטו וויסן זיין אַז דאָס וואָס ביי דיר איז דאָ מן המוכן, און ניט דאָס איז דיין ענין פון אדם לעמל יולד, דאָס דאַרף זיין אַ מציאות בפני עצמו לגבי זיין אייגענע מציאות ווי ס'איז געווען נעכטן, ניט נאָר לגבי פאָטער אָדער מוטער אָדער דעם מלמד אָדער דעם מדריך. בשעת ס'ענדיגט זיך א טאג איז ער געווען דעמאלט א מציאות, און א מציאות אמיתית, ווארום ער האט אויסגענוצט זיין טאג אויף לערנען און דאוונען און טון מצוות און מעשים טובים, דערנאך ווערט עס זיין קאפיטאל. בשעת ס'ווערט אבער זיין הון, זיינע נכסים, איז דאס טאקע זיינע נכסים, דאס אבער די נכסים וואס אט אויף דערויף האט ער געהארעוועט נעכטן. און אז ס'הייבט זיך אן א נייער טאג, צי דאס איז ימות החול, על אחת כמה וכמה ווען דאס איז יום השבת, על אחת כמה וכמה ווען דאס איז ימי שבת סליחות, על אחת כמה וכמה ווען דאס איז ימים טובים וימים נוראים וראש השנה ויום הכיפורים, איז גלייך פון אינדערפרי אן דארף ער זיך דערמאנען אז דאס אלץ וואס ער האט מן המוכן איז דאס די מציאות זיינע נעכטיגע מציאות, און ער דארף איצטער דעם טאג וואס נולד מחדש שהחזרת בי נשמתי, איז אט דעמאלט דארף ער ווערן א מציאות בפני עצמו, אפגעטיילט פון דעם זיין אייגענע מציאות ווי ס'איז געווען נעכטן. וואס דאס איז כאמור, דאס איז ניט א זאך וואס מען דארף דאס מסביר זיין באריכות, און א ניט ווי דאס נאך אלץ ניט פארשטאנדיג, דאס פארשטייט יעדער איש פשוט אדער אישה פשוטה, ביז אפילו א תינוק בן חמש שנים וכיוצא בזה, ווייס ער אויכעט אז ס'איז דא אן אונטערשיד שלא בערך, א זאך וואס ער האט במזומן, אדער א זאך וואס ער דארף הארעווען ביז וואנעט ער וועט עס באקומען, אדער על כל פנים עפעס טון ביז ער וועט עס באקומען. וואס דאס איז א ענין און א הוראה אין עבודת האדם לקונו, אז אפילו די וואס זיי זיינען שוין שלמים בתורה ומצוותיה אליבא דאמת, איז לכאורה קען ער זיך טראכטן וואס דארף ער הארעווען, גענוג ער וועט חזר'ן, ניט חס ושלום גיין בטל, אבער ס'איז גענוג ער וועט חזר'ן. זאגט מען בנוגע צו לימוד התורה, אז דער וואס קען מחבר זיין לאפשה לה, איז ער ניט יוצא דערמיט וואס ער חזר'ט וואס ער ווייס דאס פון פריער. ער לערנט תורת השם. טאר ניט חזר'ן איידער ער וועט מאכן ברכת התורה, אין וועלכע ער זאגט אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. זאגט מען אבער ער איז ניט יוצא תכלית הבריאה שלו ווי תלמוד תורה כנגד כולם, סיידן ער הארעוועט אין תורה. וואס איז ער דארף ניט הארעווען, ער איז א בקי און א למדן און א חריף, והא ראיה ער האט געטאן כמה עניינים דעם רגע איידער ער איז געגאנגען שלאפן, און אין שלאפן האט זיך אים אויך גע'חלומ'ט ענייני תורה. זאגט דער ענין פון יום הולדת ובהדגשה אז ס'קען זיין מלמדים אותו כל התורה כולה, און ער האט א לב פועם ולב דופק און האט אוכל ושותה ומטייל כל העניינים, מאכט מען דעם שטורעם ווארום ס'איז געווארן א רגע וואס ער איז געווארן שטייט אויף די אייגענע פיס. און אט דאס ווערט דערנאך א לימוד, ניט נאר א מוסר זאגער, נאר א עידוד און נתינת כח, אז מען מאנט אים א אויפגעשטאנען אינדערפרי, און וויבאלד ער איז טאקע אן עניו, ער איז אבער יודע מעלת עצמו, וואס דאס איז דאך ניט קיין סתירה צו עניוות, ואדרבה, כמבואר אין דעם דרוש המפורסם פונעם אלטן רעבן וואס היינט איז זיין יום הולדת, ומשה היה עניו מכל האדם אשר על פני האדמה, זאגט זיך דארט דער אלטער רבי א געוואלדיגן ווארט, מכל האדם אשר על פני האדמה איז דאס כולל אויכעט ניט אידן. ווערט זיך די שאלה היתכן משה האט געוואוסט אז קיבל תורה מסיני, און דאס וואס משה היה עניו מכל האדם אשר על פני האדמה שטייט בפשטות אין חומש נאך דערויף ווי ער האט מקבל געווען תורה, און נאך דערויף ווי ער האט געבראכט די מן, און נאך דערויף וואס גאל אבותינו ממצרים, מיט אלע עניינים וואס משה האט אויפגעטון. זאגט מען אז לאחרי כל זה איז ער געווען אן עניו מכל האדם אשר על פני האדמה, איז דער אלטער רבי מבאר. דערפאר וואס משה רבינו האט ביי זיך געטראכט אז ווען די זעלבע כוחות וואלטן געגעבן אט דעם אפילו א ניט אידן, וואלט ער אויפגעטאן מער פון אים. און דערפאר איז ער געווען בפועל, וואס אזוי איז אויף אים מעיד תורת אמת, איז ער געווען בפועל עניו מכל האדם אשר על פני האדמה. און דערנאך ווערט דאס א חלק פון תורה שבכתב, וואס אפילו הצדוקים מודים בזה, אז אט דאס איז משה מצד דערויף וואס משה איז דא ביי יעדער אידן, ווי דער אלטער רבי מבאר אין תניא בארוכה, אז דאס איז נוגע אויכעט לפועל, דארף דאס אויפטון די זעלבע פעולה, על כל פנים מעין זה ביי יעדער אידן. און וואס דארף דאס אויפטון כאמור לעיל, אז מען זאגט אים אז דאס וואס ער האט במזומן איז נישט דאס איז דער תכלית וואס מען גיט אים דעם ענין, און זאגט דערביי אדם לעמל יולד, ס'קומט א נייער טאג דארף זיין א נייער עמל, ובסגנון אחר, ער דארף זיין אונאפהענגיק פון אלע זיינע נכסים והון רב ויקר וואס ער האט שוין צוזאמענגעקליבן, אף על פי וואס דאס איז געווען בכוחות וביגיעתו והשתדלותו וכו', איז דאס אבער געווען נעכטן און מיט דעם רעדט מען היינט, וואס דאס ווערט נאך מערער לייכטער צו פועל זיין על פי הוראה זו, נעמענדיג אין באטראכט די תורת הבעל שם טוב. וואס דער אלטער רבי ברענגט דאס אין אנהויב פון שער היחוד והאמונה, אז אתה מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, אז דאס ווערט נתחדש פון אין ואפס ממש, ווייס ער אז דאס וואס ער האט זיך אויפגעכאפט אינדערפרי, און האט זיך אויפגעכאפט א בקי בכל התורה כולה, און זיך אויפגעכאפט מיט אלע מעשים טובים, דאס ער איז אבער געווארן א בריאה חדשה מאין ואפס ממש, איז וואס הייסט ער פארלאזט זיך אויף דערויף וואס האט אויפגעטאן די בריאה אחרת ווי זי איז געווען נעכטן און אייערנעכטן. וכמדובר לעיל המעשה הוא העיקר. אז בשעת מען מאנט ביי א אידן ער זאל טון א מעשה טוב, און ער זאגט אז ער האט שוין געטון נעכטן און אייערנעכטן ובמשך כל השנה כולה, איצטער וויל ער זיך אפרוען, אז מען פועל'ט ביי אים אז א אדם חי דארף זיין א הולך מחיל אל חיל, זאגט ער אז ס'איז גענוג אז ער וועט גיין פון איין חיל ביז דעם צווייטן חיל, אבער דער צווייטער חיל וועט זיין מיט דער זעלבע מאס און מיט די זעלבע אורך רוחב ועומק ווי דער ערשטער חיל, ווארום דער ערשטער חיל איז אויך געווען בשלימות. לערנט אים דער יום הולדת אז ער זאל וויסן זיין אז דאס האט ער במזומן, און דאס האט ער מזומן וואס האט פארדינט און געשאפן די בריאות ווי זי איז געווען איידער ער איז געווארן אין ואפס ממש. נאך דערויף איז ער געווארן ווי ער זאגט ווי בעל שם טוב זאגט אין ואפס ממש, און דערנאך באשאפט מען אים מחדש בכל יום תמיד ווי אין ששת ימי בראשית, מעשה בראשית, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז ער דארף עפעס טון, ער איז ערשט ארויס לאוויר העולם. און ויהי רצון אז די בדוגמא לכל זה איז דאך אויכעט דא עיבור ולידה, איז דאך ווי דער אלטער רבי מבאר בארוכה אין תורה אור והוראה בכמה מקומות, און אויכעט אין תורת חיים דארטן און אור התורה דארטן, און דרושי רבותינו נשיאינו לאחרי זה, אז דער גלות איז דאס בדוגמא פון א עיבור. און דערנאך איז דא די גאולה, וואס דעמאלט ווערט דער ענין הלידה, זאל דער צוגעבן אין דער אופן העבודה כאמור, אז דאס אלץ וואס מ'האט דערגרייכט מיט א טאג פארדעם, אפילו אין דעם טאג עצמו וואס ער האט שוין במזומן פון אינדערפרי, במילא איז ער זיך משתדל ער זאל הפרשה לה, ער זאל געבערן אבער ער זאל ווערן א נייע מציאות, דורך דערויף וואס ער לערנט א נייעם ענין אין תורה, טוט מיט א באנייטן חיות בכל המצוות כולם, זאל דאס אויכעט ברענגען אז זאל זיין דער רגע איבערגאנג פון דעם עיבור פון ימי הגלות אין דער רגע פון גאולה האמיתית והשלימה, כמדובר כמה פעמים אז דער רמב"ם זאגט אז בסוף ימי הגלות הוא הבטיחה תורה אז עושין תשובה ומיד הן נגאלין, קומען דעמאלט אין מיד אלע עניינים צוזאמען, דער קץ שם לחשך, אז ס'ווערן פארברענט די לעצטע שיריים פון דעם גלות שנמשל לעיבור, און ס'הייבט זיך גלייך אן דער רגע וואס יצא לאוויר העולם, דער ענין דער רגע הגאולה והאמיתית, ובדוגמא ווי ס'איז געווען יצירך בגן עדן מקדם, זאגט ער דאך אין מדרש אז אדם וחוה זענען באשאפן געווארן ווי בני עשרים שנה אין תכלית השלימות, קומט אויכעט די גאולה העתידה לבוא צוזאמען מיט דער אתחלתא דגאולה, אויך די שלימות אין דער גאולה, ביז דער תכלית השלימות, ביז ווי דאס קומט אראפ אין ארץ הלזו התחתונה, נוסף אז ס'גאנץ ארץ ישראל לגבולותיה, האט מען אויכעט דעם כי ירחיב הוי' את גבולך, וועט ער געבן קיני קניזי וקדמוני, און דאס קומט אלץ אין אן אופן מיד, ווארום מ'האט ביי זיך דעם שלימות התורה ומצוותיה, צוזאמען מיט שלימות פון יעדער אידן און אלע אידן, ווי דער אלטער רבי מבאר בארוכה אין דעם מאמר וואס מ'האט גע'חזר'ט נקודות פון אים, אז ס'איז פון ראשיכם שבטיכם ביז חוטב עציך ושואב מימיך און ד' דרגות שבינתיים, ווערט דאס לאחדים כאחד, און כאחד ממש, ווארום זיי אלע שטייען אין א שלימות העם, עד אשר לא ימצא ראש וסוף, וכאמור לעיל במעשה הוא העיקר ובפשטות, אז מ'איז זוכה צו דעם רגע וואס יעדער איד און אלע אידן ווערן געבארן אין דער לידה האמיתית און געבארן כבני עשרים שנה בתכלית השלימות, בביאת משיח צדקינו אין אן אופן פון מיד, און צוזאמען מיט אים גייט מען, כאמור לעיל. אין שלימות הארץ, און מקדש אדני כוננו ידיך, און אין אן אופן פון ניצבים, ניצב מלך מיט מלכא משיחא, ובמהרה בימינו ממש לחיים. כאמור לעיל איז דאס א ענין אין יום הולדת וואס איז שייכות ביי יעדער מענטשן, על אחת כמה וכמה ביי יעדער אידן. ס'איז זעלבסטפארשטענדליך ומובן ופשוט אז אינו בדומה אז ס'קומט נאך צו ביז אין אן אין ערוך ווען ס'רעדט זיך וועגן יום הולדת פון א גדול בישראל א נשיא בישראל, על אחת כמה וכמה פון שני המאורות הגדולים, און וואס דאס איז אויכעט פארבונדן מיטן רגע וואס יצא לאוויר העולם, און ס'אויכעט פארבונדן אף על פי וואס דאס איז באין ערוך, דארף עפעס זיין מעין זה אויכעט בכל אחד ואחת, בדוגמא ווי מ'זאגט בנוגע צו משה רבינו, אז מצד דערויף וואס ער איז געווען א רעיא מהימנא האט ער משפיע געווען אין כל צאן מרעיתו פון זיינע אייגענע עיקר'דיגע עניינים, כמדובר לעיל ווי דער אלטער רבי ברענגט עס אראפ אויף מאמר הגמרא וכי מילתא זוטרתא היא, און די גמרא פארענטפערט אין לגבי משה מילתא זוטרתא היא, איז דערפאר אט דאס וואס ישראל מה הוי' אלקיך שואל מעמך, ווערט דאס א ענין וואס דאס איז מה הוי' אלקיך א מילתא זוטרתא בנוגע צו דעם שאלה וואס דער אייבערשטער בעט ביי יעדער אידן עד סוף כל הדורות. וואס איז דער אויפטו וואס איז פארבונדן מיט מאורות הגדולים ונשיאים בישראל? איז דאס על דרך המדובר לעיל, ס'איז דא נאך א חילוק, און אויך א חילוק עיקרי, וואס ווערט אויפגעטאן אין דעם רגע וואס ער איז יצא מבטן אמו און ארויס לאוויר העולם. וואס איז דאס? אז בשעת ער איז בבטן אמו קען ער גארנישט נישט אויפטאן אין וועלט. אין דער רגע וואס ער איז ארויס לאוויר העולם, הערט מען שוין זיין געשריי, און ער איז שוין מבלבל, אדער פארקערט גורם שמחה ונחת רוח וכיוצא בזה, ער איז שוין געווארן א כח פועל, א זאך וואס ווירקט אין וועלט. ווען איז דאס געווארן אין וועלכע רגע? פריער איז ער געווען אוכל, האט ער געגעסן פאר זיך. נוסף וואס איז געווען ממה שאמו אוכלת, איז דאס געווען אוכל געגעסן פאר זיך. ער איז געווען א שותה, נוסף וואס דאס איז מה שאמו שותה, האט ער געטרונקען פאר זיך. ער האט באקומען לב דופק דפיקת הלב וכל הענינים, נענה מנענע געווען אויכעט מיט די אברים, און דאס אלץ געווען פאר זיך. שערו וציפורניו האבן געהאלטן אין וואקסן עד שנגמרו שערותיו וציפורניו, דאס אלץ געווען נישט ווי ציפורניים קענען אויפטון אין וועלט, אדער ווי שערות קענען אויפטון אין וועלט, דאס אלץ ווי שערות וציפורניים זענען מוסיף אין זיין גדלות ושלימות, ביז וואנעט אז מען ווייס אז נגמרו שערותיו וציפורניו איז א סימן אז דאס איז זרעא חייא וקיימא. אלץ בנוגע צו זיך. ווען ווערט ער א זאך וואס טוט אויף אויף בעולמו של הקדוש ברוך הוא, איז נאך טרם ידע הנער לקרוא, טרם ידע הנער להבחין בין טוב לרע, פון דער ערשטער רגע וואס ער איז ארויס לאוויר העולם, האט ער שוין אויפגעטאן אין אוויר העולם, כאמור לעיל, ווי מען זעט עס בפשטות, אדער ער שרייט און מען דארף אים איינשטילן, אדער ער שמייכלט און אלע ארום אים זענען גליקליך וואס די קינד שמייכלט, וכיוצא בזה כמה וכמה עניינים, ובכל יום ויום אנהייבנדיג פון דעם ערשטן רגע. פונקט אזוי ווי ווי גערעדט פריער, אט דאס וואס ער ווערט זעלבסטשטענדיג ברגע יצא לאוויר העולם, איז דאך אינו דומה זיין זעלבסטשטענדליגקייט דעם ערשטן רגע ויצא לאוויר העולם, איז ער שוין על פי הלכה א מציאות בפני עצמה. פון דעסטוועגן למכור בנכסי אביו דארף מען ווארטן ביז ער וועט ווערן צוואנציג יאר, אזוי פסק'נט די גמרא. זיין מחויב בתורה ומצוותיה. מיטן גאנצן שכר וואס איז דערמיט פארבונדן, דארפן ווארטן ביז ער וועט ווערן א בר מצוה אדער א בת מצוה. האנדלען מיט מטלטלין וכיוצא בזה, דארף מען ווארטן שש שנים וכו' מיט די אלע דרגות ווי די גמרא רעכנט דארט אויס. על דרך זה איז אויכעט בנוגע ווי דאס איז בנוגע צו עצמאות, על דרך זה בנוגע צו ווירקן אין וועלט, פונקט אזוי ווי בנוגע צו זעלבסטשטענדליגקייט, ווערט דאס בתכלית השלימות, ווייל דעמאלט איז למכור אויכעט בנכסי אביו, ניט נאר בנכסי עצמו איז ער א בעל הבית, ווען ער ווערט עשרים שנה, ווי מבואר אויכעט בארוכה אין ליקוטי תורה פונעם אלטן רעבן וואס היינט איז זיין יום הולדת, על דרך זה איז אויכעט בנוגע לפעולתו בעולם. ווי געזאגט פריער אז ברגע שיצא לאוויר העולם ווערט ער שוין א כח פועל, א זאך וואס ווירקט אין דעם עולם שבסביבה. אבער אין דער אופן הפעולה איז אויכעט דא דרגות דרגה על גבי דרגה, הולך מחיל אל חיל, ביז ווען ער ווערט א בן עשרים שנה קען ער שוין פועל זיין אין נכסי אביו אין וועמענס רשות זיי זאלן זיך געפינען וכיוצא בזה, על דרך זה אט דאס וואס א יעדער איד איז מחויב לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, איז אויכעט דא וואס דאס ווי דאס ווערט אויפגעטון מיטן רגע הראשון שיצא התינוק לאוויר העולם. ווערט שוין אויפגעטון כמה עניינים של הלכות, כמה פארבונדן מיט פיקוח נפש וכיוצא בזה, וואס בשעת מען טוט אט די הלכה מצד דערויף וואס זיין מציאות איז דאס מכריח, ווערט א דירה לו יתברך בתחתונים, וואס אויף דערויף דארף מען האבן זיין מציאות. און א מציאות בנוגע לכמה הלכות ווי זי איז שוין אין אוויר העולם. כידוע די הלכות איז די נפקא מינה בין די דינים פון א תינוק לאחר שנולד בנוגע צו אן עובר. אין דערויף גופא איז דאך אבער אינו דומה צי דאס ווערט אויפגעטאן דורך זיין מציאות אן קיין השתדלות מצידו. אדער דאס ווערט אויפגעטאן דורך מעשה שלו, וואס א מעשה פון א קטן איז אויכעט א מעשה, אדער דאס ווערט אויפגעטאן אויכעט דורך זיין דיבור און זיין מחשבה, וואס דעמאלט דארף מען שוין האבן ער זאל זיין א גדול. על דרך זה אין צווישן חוטב עציך ושואב מימיך לגבי ראשיכם שבטיכם, איז יעדערער פון זיי האט די שליחות, נוסף בלשון המשנה, אני נבראתי לשמש את קוני, איז פירושי המשנה און גמרא און מדרשים און מוסר חסידות און קבלה זיינען מבאר אז דער שימוש באשטייט בעיקר אין דערויף פון לעשות לו דירה בתחתונים, מאכן פון דער וועלט אז זי זאל זיין לשבת יצרה פון דעם אדם העליון. וואס אויף דערויף דארף מען האבן די כמה וכמה פעולות, לימוד התורה וקיום מצוותיה, כל דרכיך כל מעשיך יהיו לשם שמים ובכל דרכיך דעהו, וואס דאס איז דער חיוב אויף אויפטון אין וועלט און מאכן א דירה לו יתברך בתחתונים, איז דאס אויף יעדער אידן. ס'איז אבער אינו דומה דער חיוב וואס ליגט ביי דעם וואס מ'האט אים געגעבן גרעסערע כוחות, ביז וואנעט אז מ'האט אים געגעבן די גרעסטע כוחות וואס ס'קען זיין, א נשמה חדשה, וואס אט דעמאלט קען ער אויפטון, זייענדיג א נשמה חדשה, טוט ער אויף א חידוש אין דער גאנצער וועלט. א וועלט וואס איז פריער געווען תנאים און אמוראים און פאר דערויף משה רבינו און די אבות וכו', ווערט דערנאך א נשמה חדשה וואס ירדה למטה נשמה בגוף, און דא למטה ווי זי דערנאך יצאה לאוויר העולם, איז שוין אט דאס וואס איז צוגעקומען א נשמה אין וועלט. און דאס א נשמה חדשה איז מעצמו מובן אז ס'דארף צוקומען א חידוש אין וועלט, דאס גופא איז שוין א חידוש, ווארום א נשמה איז איר עצם מציאות, בדוגמא ווי מען זאגט ביי משה רבינו, אז ותראהו כי טוב הוא, אז ווען נולד נתמלא כל הבית כולו אורה. פון וואנעט לערנט מען דאס אפ? דערפאר וואס ער ווערט אנגערופן טוב, ותראהו כי טוב הוא, און טוב איז דער ענין פון אור, במילא איז הבית איז געווארן מלא אורה מיט די עצם רגע ווען יצא לאוויר העולם. מען וויל זיך אבער אז ניט נאר נתמלא הבית כולו אורה, וכמדובר כמה פעמים, די זאך פון אור בפשטות טוט ניט אויף קיין חידוש אין מציאות. ס'מער ניט בשעת ס'איז ניט ליכטיג ווייס מען ניט וואו וואס ס'געפינט זיך, און אז מ'געפינט א זאך ווייס מען ניט וואס דאס איז, דערפאר וואס ס'איז א חשך בחדר. ער זעט אז ס'איז אן אפענער ארט, ווייס ער ניט צו דאס א דלת, צו דאס א חלון, אדער דאס א בור, וכיוצא בזה, ער ווייס נאר אז ס'איז א חלל. על דרך זה אין די חפצים וואס געפינען זיך בבית, על אחת כמה וכמה אז ער ווייס ניט דעם צבע פון די חפצים, צי דאס איז צבע לבן, צי דאס איז צבע שחור, וואס דאס איז מן הקצה אל הקצה. מען רעדט שוין ניט וועגן די צבעים שבינתיים, אפילו פון דעם קצה גופא, עד כדי כך קען ער נישט פאנאנדערקלייבן. וואס טוט אויף אור, זי איז מגלה די מציאות מען זאל עס זען ווי זי איז. אט דאס וואס ס'מאנט זיך פון א אידן, ער זאל ווערן א שותף להקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, וואס אין א שותף קען זיין שותף בדומה ממש, ס'קען זיין א שותף אז די זאכן וואס זענען דא האט ער דערויף דעם זעלבן חלק ווי די צווייטע שותף האט, ס'קען זיין א העכערע זאך פונקט אזוי ווי דער ערשטער איידער ער איז געווארן א שותף האט אויפגעבויט די גאנצע זאך, דעם גאנצן עסק צו דעם גאנצן געשעפט צו די גאנצע מציאות. בשעת ער גייט אריין אין שותפות, איז ניט נאר אז ער איז א שותף אין די זאך וואס דער צווייטער האט אויפגעבויט, ווערט ער אויך דארט א בעל הבית, נאר ער טוט אויף עניינים חדשים, ביז אין עניינים חדשים וגם גדולים, וואס אט דאס טוען אויף נשיאים מאורות הגדולים. זיי זענען א מאור, וואס דער אפטייטש פון מאור איז אז דאס איז דער מקור אויף אור. זיי ווערן אנגערופן מאורות הגדולים, אז די ענייניהם ווערן אויפגעטאן אין אן אופן פון גדלות, ביז וואנעט אז דאס ווערט אן אורות להאיר טפח על מנת להטפיח. וכידוע וואס רבותינו נשיאינו האבן געזאגט אז דער וצדיק באמונתו יחיה, אל תקרי יכרה אלא יחיה, אז דאס איז מער ניט ווי אין תחילת העבודה. בשעת אבער מען מאכט דעם צווייטן א לעבעדיגע מציאות, איז דערנאך דארף ער לעבן בכח עצמו ובעבודת עצמו, און ס'דארף זיין ווי א תלמיד טוב באקומט ער זיך אין זיך מעין פון תכונות פון זיין מלמד, ווי מען זעט דאס בפשטות אז דער וואס לערנט ביי איינער פון ביי איינער וואס קאכט זיך אין בקיאות, קאכט זיך דער תלמיד אויכעט אין בקיאות. דער וואס לערנט ביי איינעם וואס ער קאכט זיך אין פלפול אין עוקר הרים וטוחנן זה בזה, איז אויב ער איז א תלמיד אמיתי ווערט עס ביי זיין אופן הלימוד. אז ער קאכט זיך, ער לערנט ביי איינער וואס יענער קאכט זיך דווקא על השער, ניט עוקר הרים, באזונדערע הרים, וטוחן ברענגט זיי צוזאמען וטוחנן זה בזה, נאר ער קאכט זיך דווקא אין דעם שיעור אויפן דף, און דארטן גופא זאל זיין מיט תכלית הדיוק און תכלית הבירור און תכלית האור וכו', ווערט אזוי אויכעט די תכונות פונעם תלמיד. וואס אט דאס וויל יעדער מורה, אז תלמידו זאל ווערן א טפח נרות להאיר ביז אין אן אופן. פון טופח על מנת להטפיח, ובכללות בשעת ס'רעדט זיך וועגן חסידות הכללית, און און דער נשיא פון מייסד פון נשיא חסידות הכללית, און ס'רעדט זיך וועגן דעם מיד פון דעם ב פון דעם בורא ומייסד ועושה פון חסידות חבד, און דער נשיא עד סוף כל פון דער חסידות חבד עד סוף כל הדורות, ווילן זיי אז זאל זיין תלמידיהם כיוצא בהם אין דעם ענין אין וועלכן זיי האבן זיך געקאכט און זיי האבן אין דערויף אויפגעטאן. וואס אט דא ווערט זיך די שאלה היתכן מי ידמה לו ומי ישווה לו, ווי אזוי קען מען זיך פארגלייכן, זאגט מען איז יתירה מזה ווייס מען, ס'א דין אין שלחן ערוך יורה דעה, אז בשעת מען גלייכט זיך צו משה רבינו קומט דערפאר א קנס, אן עונש. ביחד עם זה זאגט מען כאמור לעיל בנוגע לפועל, א יעדער איד דארף וויסן אז ביי אים אין מילתא זוטרתא צו מקיים זיין וואס דער אייבישטער שואל ממך, דערפאר וואס ער איז בדומה פון משה רבינו. על דרך זה פארשטאנדיג בנוגע צו יעדע רעיא מהימנא בכל דור ודור, ביז צום בעל שם טוב און דעם אלטן רעבן און נשיא דורנו דעם רעבן דעם שווער. וואס אט דאס איז אויכעט כמדובר בנוגע לפועל, אז לכאורה ווערט זיך א שטורעם, מען רעדט וועגן יום הולדת פון שני המאורות הגדולים, און דערנאך זאגט מען אז דערפון דארף מען אפלערנען בנוגע צו יום הולדת פון א פיצל קינד, ער איז געווארן אלט איין יאר, דארף מען געבן לזכותו צדקה. דער פאטער, דער מוטער אדער איינער פון זיי זאל עפעס לערנען א ענין אין תורה, און דער עיקר והוא העיקר, זיי זאלן זיך מתבונן זיין אין דעם גרעסטן גליק וואס דער אייבערשטער האט זיי געגעבן און זיי געשענקט א נשמה מלמעלה מיט א גוף קדוש, און צו זיי פארטרויט דעם פיקדון אז זיי זאלן אים מחנך זיין און מדריך זיין בדרך העולה בית קל, אין דעם ריכטיגן דרך, אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך הוויה, און דאס וועט זאל ביי זיי אראפקומען אין א מעשה בפועל, אז וויפיל זיי האבן געטאן אסאך און מיט השתדלות ויגיעה, אז דער קינד זאל וואקסן ווי א אידיש קינד דארף וואקסן, ווערט ביי אים א מציאות חדשה, א נייער צוגאנג, מיט א נייע השתדלות שלא בערך לגבי די השתדלות וואס זיי האבן געהאט ביז דעם יום הולדת פונעם קינד. וואס אט דער חידוש קען ווערן אפילו ביי א קינד בן שנתו. אף על פי וואס מ'טענה'ט זיך, ער פארשטייט זיך ניט וכו', איז תורה האט געזאגט נאך גלייך ווי תורה איז געגעבן געווארן, אז גלייך ווי א קינד ווערט געבארן איז שוין נוגע ווי אזוי די עלטערן פירן זיך מיט אים, נאך מערער, ס'איז נוגע ווי אזוי די עלטערן פירן זיך ניין חדשים איידער ער איז געבארן געווארן. און דאס איז נוגע דעם קינד און קינדס און די קינדס קינדער עד סוף כל הדורות, און בשעת דער קינד ווערט א מציאות בפני עצמו ברגע שיצא לאוויר העולם, איז אפילו ווען ער האט ניט נאך ניט קיין שכל בגלוי אויף ווערן א מושפע פון די הנהגה פון דער פאטער פון דער מוטער, זאגט תורת אמת, אז נוסף אויף דערויף אז ס'איז פארשטאנדיג בפשטות אז ס'איז נוגע וואס פאר אכילה און שתיה מ'גיט אים, ווארום דאס ווערט דם ובשר כבשרו, דערצו דארף ניט אנקומען צו רמזים ולימודים, דאס איז פארשטאנדיג אין שכל הפשוט אז ס'ווערט דם ובשר כבשרו איז א נפקא מינה פון וואס דאס ווערט זיין בשר כבשרו. אז דאס איז כשר און כשר ווי ס'דארף צו זיין כשר פאר א אידיש קינד, זאגט מען נאך מער, אט דאס ווי די מוטער און די פאטער פירן זיך במעמד און די מצב פון א פיצל קינד, האט דאס אויף אים א ווירקונג, און אז לא ראו. קורות ביתי שערות ראשי, ווי קמחית האט געזאגט, האט עס אויפגעטאן אז זי האט געהאט זיבן כהנים גדולים. א כהן גדול דארף ער זיין נאך בר מצוה, דארף זיין נאך צוואנציג יאר, דארף שוין זיין א מבוגר, און דארף זיין גדלו הגדול הכהן הגדול מאחיו. זאגט מען דאס וואס ער איז געווארן אלס א גדול א כהן גדול, איז דאס געווען פארבונדן דערמיט וואס לא ראו קורות ביתי שערות ראשי, ניט א פרעמדער האט ניט געזען קורות ביתי, קיינער ניט געווען אין שטוב, ס'איז אבער געווען דער אייבערשטער דארטן, מיטן אייבערשטנ'ס תורה, מיט דעם אייבערשטנ'ס צניעות. האט עס געווירקט אויף איר הנהגה, איז איר קינד אין צוואנציג יאר ארום אדער נאך מער לאחרי זה האט דערפאר געווארן א כהן גדול. צוליב וואס דערציילט דאס תורה שבעל פה מאי דהוה הוה? געווען א אידישע פרוי האט געהייסן קמחית, א גרויסע צדקת וכו' וכו' וכו', ס'איז אבער געווארן א חלק פון תורה מלשון הוראה, און תורה מלשון פון דעם ענין פון תורה אור, דאס באלייכט די וועג פאר א אידישע מוטער, פאר א אידישע פרוי און פאר א אידישע מיידל עד סוף כל הדורות. אז דאס וואס זי פירט זיך ווען זי געפינט זיך מער ניט ווי זי און קורות ביתה. זעלבסטפארשטענדליך דער אייבערשטער, דאס דארפן מיר ניט מסביר זיין, אבער איז שייך מער ניט ווי זי און קורות ביתה. איז וואס איז דא אזוי נוגע דער דיוק וכו' וכו', דערציילט תורת חיים, הוראה בחיים אויף וויפיל דאס איז נוגע. ניט נאָר זיך, װאָס הרגל נעשה טבע, אַז מע טוט עס װען קײנער איז ניטאָ אין צימער, דערנאָך קאָן מען זיך ניט אײַנהאַלטן אָדער מע פֿאַרגעסט זיך און מע טוט עס װען נאָך עמעצער איז דאָ, דערנאָך טוט מען דאָס אין הײם, דערנאָך טוט מען דאָס אין גאַס, װאָרעם ס'איז געװאָרן אַ הרגל, ער באַמערקט עס גאָר ניט. זאָגט תּורה נאָך מער. אז ס'איז דערנאך איז דאס נוגע צו קינדער ובמילא אויכעט צו קינדס קינדער, פארשטאנדיג אז ער איז געווען א כהן גדול אירער א זון, איז דעמאלט דער דין אין כהונה גדולה אז בנו קודם לכל שאר הכהנים, אויב ער קען נאר זיין א ממלא מקום. וואס אט דאס איז כאמור אט אט די הוראה וואס מען זאגט אז דאס איז מאורות הגדולים, און מען זאגט אז דאס איז בכוחו של כל אחד ואחד, און ווי געזאגט פריער, מען דארף טאקע וויסן אז דער וואס גלייכט זיך חס ושלום, נוסף וואס ער איז א טיפש, איז תורת חיים מדגיש אז אים קומט דערפאר אן עונש. ווי קומט עס גאר? במילא דארף מען באווארענען ער זאל ניט טאן אין די טיפשות, צוזאמען דערמיט זאגט מען אז מילתא זוטרתא היא ביי אים בנוגע לפועל און לפועל אויף אויפטאן אין וועלט, אז מען זאגט מה הוי' אלקיך שואל מעמך ליראה איז מען דערנאך ממשיך ללכת בדרכיו מיט נאך כמה עניינים פון אויפטאן אין וועלט. וואס דאס איז כאמור די הוראה כללית אז בשעת מען גייט שטייט ניט אין א סתם יום הולדת, אין יום הולדת פון שני המורים הגדולים, איז נוסף אויף דערויף וואס בפשטות דארף דאס מעורר זיין אז מען זאל מוסיף זיין אין לימוד תורתם און די הנהגה הורנו בדרכיו אשר הורנו ונלכה באורחותיו, און ווי דער אלטער רבי איז דערנאך ממשיך נצח סלה ועד אין לו הפסק, ווי די גמרא זאגט אין עירובין, כל מקום שנאמר איינע פון די לשונות, און דער אלטער רבי זאגט אלע דריי לשונות, נצח סלה ועד. זאגט מען נאך א ענין אז דאס איז מעין הענין, אז זיי האבן זיך אריינגעטאן און אפגעגעבן זיך צו יעדער אידן און אלע אידן עד סוף כל הדורות, מען וויל נאר האבן אז זאל זיין בכח עצמו אז יעדער זאל אנהייבן טון אין דעם אויף מגלה זיין אין זיך אט דאס וואס שני המאורות הגדולים האבן אויפגעטון בנוגע צו וועלט, במילא וועט ער אויפשטורעמען די וועלט, ווארום ער גייט ניט בכח עצמו, ער גייט מיט דעם בעל שם טוב וואס איז דא אין אים. ער גייט מיטן אלטן רעבן וואס איז דא אין אים. ובפרט נאך אז דאס איז ביי אים פארבונדן אז ער האט בזכרונו פון תורת הבעל שם טוב און תורה פון דעם אלטן רעבן, וואס אט דעמאלט ווי דער אלטער רבי מבאר אין ליקוטי תורה אין והדרת פני זקן, אז דעמאלט אז ער געדענקט דאס, איז אפילו ווען ער לערנט א צווייטן ענין, ער טוט א צווייטן ענין, איז דאס שמור בכח הזיכרון, און אין מח הזיכרון איז ניטא דער ענין פון שכחה, דערגרייכט ניט אהינצו, ס'איז ביז לפני כסא הכבוד, פאר דערויף למעלה מכסא הכבוד איז דארט ניטא קיין שכחה, איז עס אלעמאל דא בשלימותו. די תורה וואס ער האט איינגעחזרט איינמאל פון דעם בעל שם טוב און פון דעם אלטן רעבן, און ווי דער אלטער רבי ברענגט אראפ אט דעם ענין להלכה אין הלכות תלמוד תורה שלו, אז אפילו דער וואס ער איז א שכחן און ווייס אז ס'איז קיין ספק ניט ער האט דאס פארגעסן, דארף ער וויסן זיין אז אין שכחה לפני כסא כבודך. אט דאס וואס האט פארגעסן, האט ער פארגעסן זיין גוף הגשמי, האט פארגעסן די דרגות התחתונות שבנשמה שלו, די דרגה העליונה פון זיין נשמה, וואס דאס איז דער עיקר ענין הנשמה, די חיה יחידה, איז אין שכחה לפני כסא כבודך, ער האט עס איינמאל געלערנט, איז דאס דארטן שמור בשלימותו. און דער עיקר אז המעשה הוא העיקר, וואס נשיא דורנו האט זיך אויפגעשטורעמט אז מ'זאל זיך עוסק זיין אין הפצת המעיינות חוצה אויף אלערליי לשונות, וואס דאס איז פארבונדן מיט הפצת היהדות כפשוטו, והמעשה הוא העיקר, כמדובר כמה פעמים, דער ענין פון מיוסד אויף אהבת ישראל. וואס דאס איז דאך די ידוע די הפלאה ווי שוין געדרוקט אין קונטרס אהבת ישראל, די הפלאה פון אהבת ישראל פון בעל שם טוב און פון דעם און פון דעם אלטן רעבן און די נשיאים און ממלאי מקומם שבכל דור ודור, וואס דערפאר איז ער זיך אליין מחנך, כאמור לעיל, אז ס'קומט א נייער טאג ווערט ער א מציאות חדשה. און א מציאות חדשה מיטן גאנצן שטורעם, ער ניט דעם מזומן וואס ער האט פון נעכטן, כדי די מציאות חדשה זאל זיין ביתר שאת וביתר עז, אבער חס ושלום זיך באגנוגענען מיט דעם מזומן וואס ער האט פון נעכטיגע הארעוואניע. און מחנך אויכעט דעם צווייטן, וויבאלד אז פארבונדן, ער איז פארבונדן און ווערט דורכגענומען מיט אהבת ישראל, ואהבת לרעך כמוך, און דאס קומט אראפ אין די אלע עניינים כללים פרטים לגבי די צוויי עניינים, תורה און תפילין און מזוזה און צדקה, בית מלא ספרים יבנה וחכמיה, נרות שבת קודש ויום טוב און כשרות אכילה ושתיה און טהרת המשפחה, און דער מבצע שהזמן גרמא, זען אז יעדער איד זאל האבן אן אות אין איינע פון די ספרי תורה כלליים, און אט דאס וועט נאך מער צוהיילן, ווי מבואר בכמה ספרים אין מאור עיניים וכיוצא בזה, אז יעדער איד האט אין זיך א ניצוץ פון משיח'ן. וכמדובר כמה פעמים, דאס שטייט אזוי אין נגלה דתורה, וואס בשעת מען זאגט דרך כוכב מיעקב, פסק'נט אפ דער רמב"ם אז דאס מיינט משיח'ן, דערנאך שטייט אין ברכות בבלי וירושלמי אז בשעת זיך געכאלט דרך כוכב מיעקב האט ער געזאגט אז דאס איז פארבונדן מיט א מציאות פון א אידן. ניט א חילוק וואס פאר א איד דאס איז, איז דאס א איד, שטייט אויף אים דרך כוכב מיעקב, אזוי זאגט דער נגלה פון גמרא. און דער מאור עיניים איז דאס מבאר און טייטשט דאס אפ, אז יעדער איד האט אין זיך א ניצוץ פון משיח'ן, פונקט אזוי ווי משיח האט אין זיך א ניצוץ פון יעדער אידן, וואס דערפאר איז ער דאך א נשמה כללית, און אין ביידן פון זיי איז דאס דער ענין פון יחידה. קלייבן זיך צוזאמען דורך דערויף בפרט אז א איד איז מגלה אין זיך דעם ניצוץ משיח שבקרבו, וואס איינע פון די גילויים אין דערויף איז אז ער גייט ארום און שרייט ווי וואנט משיח נאו! און שרייבט דאס אויף ענגליש, ווארום אט דאס איז דער לשון וואס מצד סיבות שונות ומשונות איז דאס איז אים נענטער און הארציגער ווי בשעת ער וועט עס זאגן אין אן אנדער לשון, ביז וואנעט ער וועט זיך אומקערן צו זיין אמת'ן לשון, וואס דאס איז לשון הקודש, מען דארף האבן משיח עכשיו, קען מען ניט ווארטן ביז וואנעט ער וועט איבערבייטן זיין לשון, זיך אומקערן צו זיין לשון העיקרי, מען דארף עס שוין האבן שוין עכשיו, זאל ער שרייען. אחכה לו בכל יום שיבוא, און ער פארשטייט עס ניט, אדער ס'איז ניט אזוי הארציג ביי אים, ווען ער זאגט עס אין אן אנדער לשון, שרייט דאס אויף ענגליש, אבי דער תוכן זאל זיין אין דעם. און אט דעמאלט קלייבן זיך צוזאמען די אלע ניצוצות, און ס'ווערט די גרויסע אבוקה, וואס זי היילט צו דעם פארברענען די שיריים פון גלות, און זי ווערט אָט אָט די אבוקה, וואָס זי מאַכט ליכטיק דעם חשך כפול ומכופל פון דעם גלות, ביז וואַנעט ס'ווערט אַ ראו אור גדול, אָט דאָס וואָס פריער איז געווען מיט אַ רגע לפני זה, ההולכים בחשך, אין דעם חשך פון דעם גלות, איז שוין דעמאָלט ביי זיי געווען לכל בני ישראל היה אור במושבותם. אפילו ווען זיי זיינען געווען אין א בית פון א מצרי, און ס'האט זיך גערעדט וועגן די נכסים פון די מצרי, האט ער דאס אויכעט געזען. פארוואס, ווי דער בעל שם טוב מבאר בפשטות, א זאך וואס בהשגחה פרטית, וואס מ'האט אים באוויזן, איז דאס זיכער בהשגחה פרטית, אז מ'האט עס אים באוויזן איז זיכער אז ער דארף דערמיט אויפטון. דעמאלט איז געווען דער אויפטון פון ונצלתם את מצרים, על דרך זה בכל דור ובכל מקום ובכל מצב. און אט דעמאלט גייט מען מיט אט די לפידים און מיט קול לשון און מיט תרועת שופר און מיט שופר גדול במהרה בימינו ממש לבית המקדש צוזאמען מיט משיח'ן און צוזאמען מיט שכינתא בגלותא ושמחת עולם על ראשם לחיים. כאמור לעיל די שני המאורות הגדולים איז בפשטות ווערן זיי אנגערופן מאורות הגדולים לכל לראש מצד דעם תורה אור פון זיי מצד תורתם, דערנאך אויכעט די הנהגה בכללות אלס נשיאי ישראל, און נשיאי ישראל אין אן אופן אז די נשיאות שלהם איז א פעולה נמשכת עד סוף כל הדורות, פונקט אזוי ווי תורתם ווערט זיך געלערנט עד סוף כל הדורות מיטן זעלבן שטורעם און נאך מערער, ואדרבה לאפשה לה, מען פארטיפט זיך נאך מערער און נאך מערער, פארשטייט מען דאס נאך מערער און נאך טיפער און נאך ברייטער און נאך לענגער. וואס בנוגע צו דעם אלטן רבי'ן ותורתו איז דאך לכל לראש הייבט זיך אן פון תורה שבכתב פון חסידות חבד וואס דאס איז די ספר התניא, על דרך זה בנוגע צו דעם בעל שם טוב איז דאך א פלא וואס לכאורה איז שוין אין די צייטן פונעם אלטן רבי'ן געווען דער תולדות וואס דארט איז געווען כמה תורות, די ספר תולדות וואס דארט איז געווען כמה תורות פון דעם בעל שם טוב, און דאס וואס מען געפינט בפירוש וואס דער אלטער רבי דערמאנט, געפינט מען דאס אין די איגרת הקודש הידוע בנוגע צו א ספר הידוע וואס דאס גייט אויף דעם ספר צוואת הריב"ש. וואס ער שרייבט דארטן אז טאקע די ליקוטי בתר ליקוטי וואס האבן געשריבן די תלמידים, אבער דער תוכן איז דאס תורת הבעל שם טוב, אף על פי וואס ס'איז געווען אמאל וואס מ'האט ניט מכוון געווען דעם לשון, ווי דער אלטער רבי שרייבט דארט אין איגרת הקודש. וואס דאס האט אויכעט א שייכות צו פרשת שבוע זה, דער ספר התניא האט זיך אויף זיך א שער וואס איז אויכעט געשריבן געווארן, די טייל פון דעם שער מיינט מען, וואס איז געשריבן געווארן דורך דעם אלטן רעבן, און וואס אין דעם די פאר שורות גיט דער אלטער רבי ארויס דעם תוכן פון ספר התניא. און וואס איז דאס דער לבאר באר היטב, אט דאס וואס שטייט אין פסוק כי קרוב אליך הדבר מאד בפיך ובלבבך לעשותו, וואס דאס איז א פסוק אין פרשת ניצבים. על דרך זה אין צוואת הריב"ש אף על פי וואס דאס האבן געשריבן תלמידיו, איז אבער געווען תלמידים פון דעם בעל שם טוב, איז דאך אויכעט פארשטאנדיג אז דארט איז אויכעט דא דער קדימה ואיחור, איז דאס אויכעט אין דערויף דא א סדר אז דאס איז קדימה און דאס איז דער איחור, דאס קומט שפעטער. וואס בשעת מען גיט א קוק די התחלה צום צוואת הריב"ש און דער שער התחלה פון דעם וואס דאס איז די התחלה פון ספר התניא בלשון פון בעל התניא, זעט מען אז זיינען לכאורה הפכים. די התחלה פון צוואת הריב"ש רעדט זיך דארטן ווי אזוי ס'דארף זיין שויתי הוי' לנגדי תמיד, און ער טייטשט אפ שויתי פון לשון השתוות. אז וואס ס'פאסירט ניט און וואס ס'זאל ניט זיין און ווי אזוי ס'זאל ניט גיין, איז דאס ביי אים בהשתוות. ווארום הוי' לנגדי תמיד, און וויבאלד אז ס'האט אזוי געטראפן, איז דאך א זיכערע זאך אז דאס האט דער אייבישטער אזוי געוואלט, איז במילא איז אים קיין נפקא מינה ניט, צי ער דינט דעם אייבישטן באופן כך אדער באופן כך. און דערפאר זאגט מען ווי ס'איז איצטער פארנאנדערגעטיילט געווארן וואס איז ניט אלעמאל מתאים אין פ' אין סימן ג' סעיף ג' אין צוואת הריב"ש, וואס די ערשטע צוויי פרקים און סעיפים האט שוין אמאל גערעדט אין זיי. אין דעם דריטן ווערט פאנאנדערגעציילט נאך ניט, וואס דארטן רעדט זיך אז וכל האדם איז צריך לעבוד הוויה בכל כוחו אדער בכל כוונותיו, און ער זאגט אז די כוונה בזה איז אז אפילו ווען ער דארף רעדן מיט בני אדם, וואס דעמאלט איז דאך אינו יכול ללמוד, אף על פי כן דארף ער בשעת מעשה מייחד זיין יחודים. נאך איז ער ממשיך ווען ער גייט בדרך במילא איז אינו יכול להתפלל וללמוד כדבעי, און דא איז ער מדייק אז כדבעי קען נישט זיין, אבער ללמוד ולהתפלל קען ער, ווי מען זעט עס בפשטות, א הולך בדרך קען לערנען טאקע ניט פלפולים אל תרגזו בדרך, אבער ער קען לערנען למיגרס, על דרך זה בנוגע צו תפילה, תפילת העמידה דארף זיין בעמידה, ס'איז אבער דא כמה תפילות וואס קען זיין בהליכה, אבער כדבעי קען ער דאך ניט מצד טרדות הדרך, איז אויך דעמאלט דארף ער דינען דערמיט דעם אייבערשטן, און דערנאך איז ער מוסיף אז זאל זיך גארניט מצטער זיין מזה. דאס הייסט אז כאטש אפילו אינו יכול ללמוד כדבעי, אדער ער קען בכלל ניט ללמוד ולהתפלל מער ניט ווי מייחד זיין יחודים, קען ער דאס טון וויבאלד אז דער אייבערשטער וויל אזוי, אבער ער קען זיך דערפון מצטער זיין, איז אל יצטער מזה, ווארום וויבאלד אז דער אייבערשטער וויל אזוי, איז וואס איז די נפקא מינה? וואס דאס איז כאמור דער פסקה דא אפגעטיילט, ניט ניט ברור אז ס'דארף זיין אפגעטיילט פון פסקה שניה, און אויך ווי דער ווי ס'איז געדרוקט וכל האדם איז אויכעט ניט גלאטיג, וואס דערפאר איז קרוב לוודאי לומר אז ס'דארף שטיין פונקט ווי שטייט אין דעם אור תורה פון דעם מגיד. ווערט דארט געבראכט די גאנצע צוויי סיי סימן סעיף ב' סיי סימן ג', נאר דארט און סעיף א', און נאר אנשטאט וכל האדם שטייט דארט וכן האדם, וואס דעמאלט איז עס אינגאנצן גלאטיג. פריער זאגט ער אז דער אייבערשטער וויל מען זאל אים דינען אויף אלערליי וועגן, און דערפאר וכן האדם צריך לעבוד הוויה בכל כוחו ובכל כוונותיו, פונקט ווי דער אייבערשטער וויל אז ער זאל טון אזוי. על כל פנים וואס מען נעמט דערפון ארויס אז ס'דארף זיין די שויתי הוויה לנגדי תמיד, אין מקרא טאקע יוצא מידי פשוטו, קומט אבער דער טייטש ווי חסידות הכללית טייטשט עס אויף דער בעל שם טוב אז זאל זיין זיין בהשתוות, במילא קומט דערפון ארויס אז וכן האדם צריך לעבוד הוויה אפילו ווען ער איז הולך בדרך אדער פאר דערויף ווען מדבר עם בני אדם, און עד כדי כך בהשתוות אז ער דארף זיך אפילו ניט מצטער זיין. דער שער פון תניא וואס גיט ארויס דעם תוכן פון תניא שטייט לכאורה פונקט דער היפך. ער זאגט ער קומט מבאר זיין אז מען זאל וויסן זיין אז קרוב אליך הדבר, און אז דאס איז קרוב מאוד, און אז דאס איז בפיך ובלבבך לעשותו, און מען דארף האבן דרך ארוכה וקצרה. אויב ס'איז בהשתוות, איז וואס איז די נפקא מינה צו קרוב צו רחוק? און וואס איז די נפקא מינה צו בפיך אליין ובלבבך אליין ולעשותו אליין, צו דרך ארוכה און דרך קצרה, שטייט אין צוואת הריב"ש אז אפילו אל יצטער מזה, איז דאס ארוכה איז דאס ארוכה, איז דאס קצרה איז דאס קצרה, איז דאס מעבר לים איז מעבר לים, איז דאס מעבר איז בשמים איז בשמים. זאגט דער אלטער רבי, שרייבט דעם גאנצן ספר כדי לבאר און מבאר זיין היטב, אז מען זאל וויסן זיין אז דאס איז קרוב, און אז דאס איז אליך, און אז דאס איז בפיך, און אז דאס איז בלבבך, און לעשותו, און אז ס'איז דא א דרך ארוכה און דא א דרך קצרה, און מען דארף האבן בעזר השם ווערן מסיים. וואס לכאורה איז דאס א דבר והיפוכו, און אין ביידע איז דאס דער שער און די התחלה. דא דער סדר שער ההתחלה פון דעם תניא, און דא איז דא די התחלה פון צוואת הריב"ש, וואס טאקע ליקוטי בתר ליקוטי אבער דורך תלמידי הבעל שם טוב, און וואס האבן מכוון געווען דעם תוכן. געשריבן שרתו איז דאס שלא בדיוק, דערפאר וואס דאס איז נישט א ענין פון השראה וכו', אבער דער תוכן איז אמיתי ווי ער זאגט אין דעם אגרת הקודש הידוע. און ווי מען זעט דאס בפועל בשעת מען לערנט דעם סעיף אין צוואת הריב"ש, צו וואס ברענגט דאס? ברענגט עס אלס א ענין ווי השתוות. בשעת מען לערנט דורך דעם שער און מען לערנט דאס כדבעי, וואס דארף דאס ארויסמאנען ביי אידן? וואס מאנט דאס ביים א אידן ארויס ביי אידן אז ער גארטלט אונטער די לענדן און גרייט זיך הארעווען אויף צו פארשטיין וואס שטייט אין תניא, ניט השתוות, בפירוש הארעווען, און טאמער פארשטייט ער ניט אזוי, איז דאס אים מצער, ניט ולא יצטער, דווקא אים מצער. און דאס א ניט וואס דאס טוען, דערפאר וואס מען ווייס ניט די כוונה, ניט בשעת מען לערנט תניא, וויל מען אז דער וואס לערנט, וואס מ'איז אים מחנך אין לערנען תניא, זאל ער הארעווען עד כדי צער, פארוואס ער פארשטייט ניט בעסער ווי ער האט פארשטאנען אין די פרי, דארף עס געקומען ערשט דורכגיין עטליכע שעה, דארף ער פארשטיין מערער און בעסער. און מען זאגט אז ביידע עניינים איז דאס שני המאורות הגדולים געבארן געווארן אין דעם זעלבן טאג, וואס אף על פי ווען דער בעל שם טוב איז געבארן געווארן איז דאך געווען צענדליגער יארן קודם, 48 יאר קודם הולדת פון דעם אלטן רעבן איז די נשמה שוין געווען, אבער זי אבער געווען למעלה. בשעת אבער געבארן געווארן דער בעל דער אלטער רבי איז געווען ביידע נשמות פעולה נמשכת פון דעם בעל שם טוב, על אחת כמה וכמה אז דברי צדיקים ועל אחת כמה וכמה נשיאים זיינען קיימים לעד, און ס'איז געווען אויכעט בגלוי נשמת פונעם אלטן רבי, און ביידע האבן פועל געווען פעולתם, און דער אין אן אופן פון אל יצטער און שויתי בהשתוות. און דא אין דעם אופן אז בפירוש זיך יא מצטער זיין, ווארום ס'איז דרך ארוכה וקצרה, און ס'דארף זיין קרוב אליך, במילא דארף זיין דער אליך דארף דארף ניט ניט נאר ניט אנטלויפן, ער דארף טון התלוי בו אז זאל זיין קרוב אליך. נאר מ'זאגט און מ'איז אים מבטיח אז בשעת ער וועט נאר וועלן וועט ער ווערן אויב בעזר השם יתברך וועט ער זיכער דערגרייכן, ווארום תורת אמת זאגט אים אז קרוב אליך הדבר מאוד, ווי ער איז מבאר דערנאך בארוכה אין ספר התניא. וואס כאן איז אויכעט א מקום אויף מבאר זיין א ענין וואס מ'האט גערעדט כמה פעמים, און דאס איז מעין זה. כפי שיתבאר לבסוף הביאור, און דער ענין איז בנוגע צו נקודות, וכמדובר בארוכה אין די התוועדות שלפני זה, און געווען צופרידן וואס געמאכט אויף דערויף א גאנצן שטורעם, אז אט דאס וואס מען האט געדרוקט אין די סידורים, די סדר הנקודות, איז דאס דערפאר וואס מען האט אזוי געפונען אין ספר הפרדס וכו'. נאר וואס דען מ'האט געדארפט משנה זיין אז אנשטאט דערויף ווי ס'איז געדרוקט אין סידורים פון תהילת השם פריער א קובוץ דריי נקודות באלכסון און דערנאך א שורוק אדער ווי עס ווערט גערופן א מלאפום א ו' מיט א י' א נקודה באמצעותו שטייט פריער די דריי נקודות און דערנאך די נקודה אחת באמצע הו' המלאפום, און ס'דארף זיין דער סדר, פריער דער מלאפום און דערנאך דארף זיין דער קובוץ. מ'האט געזאגט אויף דערויף דעם טעם, דערפאר וואס שטייט אין ספרי הדקדוק אז מלאפום איז א תנועה גדולה און ס'האט א תנועה קטנה שלה, וואס דאס איז א שורוק, די דריי נקודות וואס שטייען באלכסון. במילא איז פארשטאנדיק אז פריער דארף קומען א תנועה גדולה און דערנאך איר תנועה קטנה. פונקט אזוי ווי אין קמץ קומט פריער דער קמץ און דערנאך קומט דער פתח, ועל דרך זה אין צורר, ועל דרך זה אין חיריק, ועל דרך זה אין חולם, ועל דרך זה אין חילם. האט געמאכט אויף דערויף א גאנצן טומל, אז דאס וואס מען האט געשריבן פריער א קובץ, דריי נקודות, און דערנאך א מלאפום, אדער שורוק ווי ס'ווערט גערופן, שטייט אזוי דער סדר אין תיקוני זוהר. און נאך מערער, דא שטייט אויך א טעם אויף דעם, ס'איז פארבונדן מיט סדר הספירות, וואס די ספירה, וואס בשעת ס'איז דא די דריי נקודות, גייט עס אויף ספירת ההוד, און אן איין נקודה באמצע הו' גייט עס אויף ספירת היסוד, ווי כמבואר די טעמים אין ספרי הקבלה, און ספירת ההוד איז פאר ספירת היסוד. און וואס הייסט מ'האט מסיים געווען דעם רעדן, דעם פארברענגען, אז ס'איז כדאי אז מכאן ולהבא זאל מען דרוקן די אלע נקודות ווי זיי זענען געבראכט, אחוץ אט די צוויי נקודות זאל פריער שטיין א מלאפום און דערנאך א שורוק אדער א קובץ ווי ס'ווערט אנגערופן בכמה מקומות. איז דאס כמדובר כמה פעמים אז אמת טאקע שטייט אין תיקוני זוהר פריער דער קובץ די דריי נקודות באלכסון און דערנאך די נקודה אחת באמצע הו' און דער טעם איז אז דאס איז תמינאה און דאס איז און דאס איז תשיאה דאס איז די ספירת ההוד און דאס איז די ספירת היסוד. דא רעדט זיך דאך אבער בשעת מען לערנט מען דרוקט עס אין א סידור, וואס א סידור איז א דבר השווה לכל נפש, און פון וועמען הייבט מען דאס אן? הייבט מען דאס אן פון מודה אני לפניך, וואס דעמאלט איז יעדערער איז דאס בדוגמא פון א קטן זיך ערשט אויפגעשטאנען פון שלאף. במילא דארף דעמאלט זיין דער סדר, פריער א תנועה גדולה און דערנאך א תנועה קטנה, ווארום אניט איז דאס ניט פארשטאנדיק פאר א קטן אז דאס איז א תנועה קטנה, ווי קומט א תנועה קטנה פאר פאר איר מלך ווי עס ווערט אנגערופן אן עבד קודם למלך, תנועה גדולה ווערט אנגערופן בשם מלך אין קבלה אויכעט. תנועה קטנה ווערט אנגערופן בשם עבד, און קומט דער עבד פאר די מלך. און ווי ס'שטייט אויכעט אין תיקוני זוהר ובכמה מקומות, אז די סימן אויף תנועה גדולה איז דא די נקודות פון פיתוחי חותם, וואס די צוויי ווערטער פיתוחי חותם האבן פינף נקודות. א י' א חיריק און דערנאך א י', דערנאך פיתוחי החולם, און דערנאך א צורר, און דערנאך א חותם אויכעט דער ענין פון א מלאפום און א קמץ קטן, און דערנאך קומען די נקודות קטנות וואס זיי זענען ניט אין די פינף, וואס זיי זענען ניט די פינף, דאס זענען עבדים צו די פינף. איז כמדובר און גערעדט אויכעט דעמאלט, אז וויבאלד אז דאס איז א תנועה קטנה און דאס איז א תנועה גדולה און דאס איז תנועה קטנה, בשעת מען דארף ארויסברענגען בהברה, איז א תנועה גדולה איז ארוכה יותר און א תנועה קטנה איז קצרה יותר, לגבי די תנועה גדולה על כל פנים. וואס דערפאר איז אויכעט פארשטאנדיג וואס דאס איז אן עבד און דאס איז א מלך, פונקט ווי א מלך בפשטות איז גרעסער פון אן עבד, און נאך מער דער עבד נעמט זיך פון דעם מלך. וכמדובר, וויבאלד אז דער מקור אויף דעם סדר אז פריער א שורוק ג' נקודות און דערנאך א מלאפום שטייט אין תיקוני זוהר, איז דערפון פארשטאנדיג אז אין אלע שיטות אין קבלה, סיי שיטת הרמק וואס דאס אין ספר הפרדס, סיי שיטת האריזל וואס דאס אין כוונת האריזל די כוונות פון שמונה עשרה פון תפילת העמידה, און אין סידור האריזל און ספר הכוונות וכו', זענען זיך אלע פארבונדן און מיוסד אויף תיקוני זוהר, איז אין זיי אלע מוז שטיין פריער די נקודה מיט די דריי נקודות באלכסון, און ערשט דערנאך די נקודה המלאפום. א נקודה באמצע הוי"ו, סיי אין רמ"ק'ס קבלה סיי אין אריז"ל'ס קבלה, סיי אין חסידות, ווי חסידות לערנט עניינים על פי חסידות. דערנאך איז אבער דא דער ענין ווי מען לערנט עניינים על דרך הפשט. וואס דאס איז כאמור ס'איז ניט דער פירוש בזה אז דאס א ענין של מחלוקת, נאר בשעת א איד געפינט זיך אין פשט, אבי די דוגמא ווי דערמאנט בכמה מקומות ער שטייט אין קטנות המוחין וכיוצא בזה, אדער בתחילת היום ובתחילת העבודה וכו', אט דעמאלט איז עבודתו אפילו לויט תורת הקבלה, איז דעמאלט עבודתו איז אין עולם הפשט. דערנאך איז אז ער גייט ווייטער און העכער און טיפער בעבודתו, קומט ער פון עולם העשייה אין עולם היצירה און אין עולם הבריאה, ביז ער קומט אין עולם העמידה אין עולם האצילות, און דערנאך איז דארט די כוונות אין שם הוויה ווי זיי זענען אין עולם הספירות, וואס דארטן קומט פריער דער שורש בג' נקודות און דערנאך דער מלאופים באמצע הוי"ו. ווערט דערנאך אבער די שטורעם, וואו שטייט עס אין נגלה אז ס'קען זיין ביידע עניינים? אין נגלה שטייט אלו ואלו דברי אלקים חיים, אז סיי די שיטה און סיי די שיטה דברי אלקים חיים, אבער די הלכה איז הלכה כבית הלל, ס'נישט די הלכה איז איין ארט ווי בית שמאי, א צווייטע ווי בית הלל, בית שמאי במקום בית הלל אינה משנה. איז ממה נפשך דארף זיין אדער הלכה כבית הלל אדער הלכה כבית שמאי, אז דאס שטייט אין נגלה לכאורה, האט דער אייבערשטער געהאלפן זאגט די נגלה א צווייטע מציאות, אז ס'איז דא אזא מין מציאות וואס פארבונדן מיט מקום באתרא דרב איז דער דין דארטן און מ'דארף זיך פירן כרב, באתרא דשמואל אין די זעלבע צייט אין די זעלבע מדינה. אבער אין דער מדינה איז געווען א שטאט וואס דארט איז געווען רב דער ראש ישיבה, און א צווייטע שטאט וואס דארט איז געווען שמואל דער מרא דאתרא. האט רב דעמאלט געהייסן אז באתרא דשמואל דארף מען זיך פירן כשמואל, און באתרא דרב האט שמואל געהייסן דארף מען זיך פירן כרב. על דרך זה אין אתרא במקום במובן הרוחני, דער רמב ם שרייבט אין ספר יד החזקה אז בשעת מען זאגט מקום בנוגע צו רוחניות ער ברענגט עס אנטקעגן די גלגלים וכיוצא בזה, מיינט מען דאס ניט מקום גשמי נאר מקום מיט דער פירוש מעלה ודרגה. בשעת מען געפינט זיך באתרא פון קבלה, אט דעמאלט איז דער סדר הנקודות ווי געדרוקט אין די כוונות בסידור האריזל, בשעת מען געפינט זיך אין עולם הפשט, אין די זעלבע צייט וואס איז דא וואס ער האט צו טון אין ביידע עולמות, ווען איז אבער דא א צייט וואס ער געפינט זיך באתרא דרב, א צייט וואס ער געפינט זיך באתרא דשמואל, איז אט דעמאלט זאגט תורה. ניט נאָר אלו ואלו דברי אלקים חיים, וביחד עם זה בית שמאי במקום בית הלל אינה משנה, נאָר ס'איז דאָ נאָך אַ צווייטער אופן, אַז ס'איז אַ חילוק בין מקום למקום, און אין יעדער מקום איז דאָס איז די הלכה, הלכה על פי נגלה, און דאָס ווענדט זיך אין וועלכן מקום ער געפינט זיך, אין וועלכע דרגה ער געפינט זיך, בשעת ער דאווענט תפילת העמידה און דאווענט דאס מיט כוונת האריזל, איז אט אט דעמאלט דארף מען פריער זיין דער קובוץ, דערנאך דארף זיין דער מלאופים. בשעת ער לערנט אלף בית, אדער ער לערנט מיט זיין קינד אלף בית, אפילו ווען ער לערנט מיט זיך אלף בית, אלף בית פון זיין עבודת השם, איז אט אט דעמאלט איז דאס א תנועה גדולה און דאס א תנועה קטנה. במילא דארף זיין פריער גדולה און דערנאך דארף זיין קטנה, ווארום דאס איז בתרא דרב און דאס איז בתרא דשמואל, און דאס רעדט זיך ביי דעם זעלבן מענטשן, ווי דער ענין אין הלכה בפשטות, בתרא דרב ובתרא דשמואל רעדט זיך ניט וועגן א איד וואס האט געלעבט כל ימיו בתרא דרב, געקומען א איד פון דער וועלט און דערנאך איז ער געקומען בתרא דרב. האט מען אים געזאגט על פי שלחן ערוך דארפסט זיך פירן ווי רב, דערנאך איז ער אוועק געגאנגען באותו יום בתרא דשמואל, האט אים געזאגט דער שלחן ערוך דו דארפסט זיך פירן ווי שמואל. געפינט זיך לכאורה דאס קען מען זיך שפארן זיך וכו' אז דאס איז פארבונדן מיט מנהגים וכו', זאגט דאס בפירוש בנוגע צו מצוות קריאת המגילה אז דאס ווענדט זיך צו ער געפינט זיך אין א כרך אדער ער געפינט זיך אין א כפר אדער ער געפינט זיך אין מוקפת חומה. געפינט ער זיך אין מוקפת חומה, זאגט אים תורה דו דארפסט ליינען די מגילה בחמשה עשר. געפינט ער זיך אין א כפר, זאגט אים תורה דו דארפסט ליינען בי"ד, און בחמשה עשר טארסט נישט מאכן קיין ברכה, ועל דרך זה אין מוקפת חומה בי"ד. ניט בנוגע צו א מנהג אדער בנוגע צו א פלוגתא פון רב ושמואל, דא גאר קיין פלוגתא ניטא, ס'איז לכתחילה אזוי דער דין אז ס'הענגט אפ אן דעם מקום, דער זעלבער איד, די זעלבע מצוה, דער זעלבער נס, די זעלבע ברכות, כל הענינים, כל ההלכות, זאגט אים תורה, דאס הענגט אפ אין וואס פאר א מקום דו געפינסט זיך. וכאמור על דרך זה במכל שכן וקל וחומר, אויב מקום גשמי קען מאכן דעם שינוי, איז דאך א זיכער אז עבודה רוחנית, מעלה רוחנית קען מאכן דעם שינוי. און דאס איז גאר ניט א פלוגתא צווישן דעם רב ושמואל, נאר נאך מער, ווי מען זאגט בנוגע צו מגילה, ס'איז גאר אין דערויף קיין פלוגתא ניטא. ביז וואנעט אז ס'קומט אויכעט די חילוקי דינים, א בן עיר, בן פרזות אז ער איז אוועקגעגאנגען אין מוקפת חומה, אדער א מוקפת חומה ווען ער איז געווען אין א עיר, אין א פרזות. וואס על פי זה איז מובן אז בשעת מען דרוקט אן אלף בית, און מען דרוקט דאס אין אנהויב פון א סידור, ווער רעדט נאך אז מען דרוקט אן אלף בית בפני עצמו, און מען דארף דאס לערנען מיט א קינד, און דער פרי קינד וועט זיך פרעגן פארוואס שטייט פריער א קמץ און דערנאך א פתח, וועט מען אים זאגן אז דאס דארף ער זאגן די הברה בארוכה און דא די הברה בקצרה, דערנאך אז מ'וועט קומען צו מלופם ושורק אדער וקובץ וועט מען אויכעט זאגן די זעלבע זאך אז מלופם איז הברה בארוכה און קובץ איז הברה בקצרה. במילא דארף מען אזוי אויך דרוקן ווארום באתרא דאס איז באתרא פון עולם הפשט. און ס'איז קיין סתירה ניט אז אין דעם זעלבן סידור וועט שטיין די כוונות פון תפילת העמידה, ווארום דעמאלט איז ער געקומען אין עולם האצילות, אין עולם הספירות, און אט דארט איז דער סדר, פריער א שורוק און דערנאך א מלופם. וואס דא איז געווען דער מאמר המוסגר איבער זה פארוואס האט מען אריינגעשטעלט א שווא גלייך פריער, גלייך נאכן צורה, נאכן סגול, אף על פי וואס אין ספרי הדקדוק שטייט אז שווא איז אן עבד לעבדים, האט עס געדארפט קומען נאך אלע עבדים גאר לבסוף. און דער יסוד פארוואס מען האט אריין געשטעלט דארטן, דערפאר וואס שטייט אין תיקוני זוהר אז שווא איז דאס כנגד ספירת הגבורה, במילא דארף זי קומען נאך ספירת החסד, וואס סגול איז ספירת החסד. וויבאלד אז מען גייט לויט דעם ענין ווי דאס איז אין עולם הפשט, האט מען געדארפט שטעלן דעם שווא צום סוף. די נפקא מינה איז אבער דא ניטא קיין סתירה. ס'איז נישט דער פשט וואס דא אז איינעם איז איינגעפאלן א ווילדע המצאה אז אין שווא איז ניטא קיין קיין הברה. שטייט בכמה מקומות שטייט דער לשון, ס'איז אבער נישט די מציאות איז פונקט א היפך. בשעת מען זאגט את אדער בשעת מען זאגט בראשית איז אונטערן ריש שטייט א צורה. דער בית איז ניכר אין הברה, ניט מען זאגט ראשית, מען זאגט בראשית, הערט זיך דער בית, אז דער בית הערט זיך מוז ער האבן א תנועה. וואס פאר א תנועה האט דער בית? שטייט א שווא. אזוי ווי אבער מען פארשפארט טירחות, עס איז ניט נוגע צו מתאים מובן, א אות וואס שטייט אין תחילת התיבה, שטעלט מען דארט ניט קיין שווא, ס'איז מתאים ומובן. און אין דערויף גופא איז דא א שווא נח אדער א שווא נע. א שווא א אות וואס קומט בראשית התיבה אדער בסוף התיבה, הערט מען ביידע אותיות אין דעם ווארט בראשית, הערט מען סיי דעם בית סיי דעם לעצטן ת', דעם ת', וואס אונטער ביידע ניטא קיין תנועות, קיין נקודות. ווערט זיך די שאלה ווי אזוי הערט מען זיי אויב ס'איז ניטא קיין תנועה? שטייט אין ספרי דקדוק ומיוסד וואס שטייט אין פרדס און אין קבלה אז די תנועות אין די אותיות איז דאס כנשמה בגוף. א גוף אן א נשמה בלייבט ליגן אויף אן ארט, ניטא קיין תנועה, האט ניט קיין באוועגונג. בשעת מען שטעלט אונטער א נקודה, אט דעמאלט באוועגט זיך דער אות, שטייט עס מיט א קמץ, ווייל ס'איז אזא מין תנועה, שטייט עס מיט א פתח, איז אזא מין תנועה. על דרך זה איז דער שווא אויכעט, בשעת מען זאגט בראשית הערט זיך סיי דער ב' סיי דער ת', נאר דא הערט זיך דאס מיט א שווא נע, און דא הערט זיך דאס מיט א שווא נח, אבער אין ביידע פון זיי ווערט עס א ענין של תנועה. ס'ווערט אנגערופן בכמה ערטער עבד לעבדים, דערפאר וואס דאס קען נישט זיין קיין תנועה בפני עצמה. ס'קען זיין א ווארט וואס האט מער נישט ווי א קמץ, א ווארט וואס האט מער נישט ווי א פתח, הל' הוי' תגמור לזאת, איז דא בכמה ספרי מסורה אז דער ה' איז א תיבה בפני עצמה, און נקודתו איז א פתח, ווי ער ברענגט אין די דרושים פון תקיעת שופר, אז בשעת ס'איז דא א הברה פון א מענטשן, קען דאס זיין בקמץ אדער בפתח אדער בצירוף במלאפום וכו', וואס דארט אויכעט דארף מען האבן א לימוד פארוואס שטעלט ער דאס אין אזא מין אין אזא מין סדר, ועל דרך זה אין די כוונות פון עמידה שטייט אויכעט א שווא, ווארום א שווא איז א תנועה, ס'קען אבער נישט זיין קיין תנועה בפני עצמה. זי מוז האבן א תנועה לפני זה, מיט וועמען קומט זי על דרך הרגיל אין דעם זעלבן מאס, קומט זי אדער מיט א פתח, אדער מיט א קמץ, אדער מיט א פתח, אדער מיט א סגול. אזוי איז די פשטות. במילא בשעת מ'האט אוועקגעשטעלט דעם סגול, האט דעמאלט אן ארט אין פשט אז מען זאל אוועקשטעלן א שווא, ווארום א סגול קען זיין אויף צוויי אופנים, ס'קען זיין א סגול בפני עצמו, און דערנאך קען זיין א סגול צוזאמען מיטן שווא. ווען מען שטעלט אוועק דעם שווא בפשטות נאכן קמץ, איז דאס אינמיטן, ס'ניט פאר דערויף און ניט צום סוף. האט מען אוועקגעשטעלט בפשטות על דרך הפשט, נאך דערויף ווי מען רעדט וועגן די נקודות מיט וועמען א שווא קומט אין דעם זעלבן אות, וואס דאס איז בשעת מען האט דעם קמץ און מען האט א פתח און מען האט א סגול, האט דערנאך אן ארט אין פשט אז מען זאל דערנאך שטעלן שווא. פשט דאס אויסגעהאלטן על פי קבלה איז דאס מוכרח דער סדר הזה, ס'איז אויסגעהאלטן על דרך הפשט. און וואס דארף מען באווייזן קונצן און טון פארקערט? האט מען אריינגעשטעלט דעם שווא אין דעם מקום וואס על פי קבלה איז דאס מוכרח, און על פי דרך הפשט איז דאס פארשטאנדיג, און ס'גיט הסברה אז קמץ און פתח און סגול קען זיין אויף שני אופנים, מ'קען דאס ניט מצרף זיין מיט א שורוק אדער מיט א קובוץ, דער דעם קמץ אדער פתח אדער סגול, מיט וואס איז מען זיי מצרף? מיט א שווא. וואס דערביי זעט מען אז פשט און קבלה איז ניט דער פשט אז דאס דארף זיין ביי באזונדערע מענטשן אדער אין באזונדערע טעג. על כל פנים אין באזונדערע שעות, ס'קען זיין אין דער זעלבער שעה ביי דעם זעלבן מענטשן, ווי מ'זעט עס אין דאוונען, אז ער הייבט אן פון הודו להוי' קראו בשמו, נאך מער, ער הייבט אן פון מודה אני לפניך, מער ניט ווי הודאה בעלמא, פשט, תחתון שאין תחתון למטה הימנו. דערנאך אין דעם זעלבער תפילה, אין המשך התפילה, קומט ער ביז צו תפילת העמידה, וואס דעמאלט שטייט ער כעבדא קמי מריה ווי אן עבד פשוט און ווי אן עבד נאמן. וואס על דרך זה איז אויכעט יש לבאר בנוגע וואס זיך גערעדט פריער וועגן צוואת הריב"ש בהתחלה און דעם שער פון תניא כפי שיתבאר לקמן. און ויהי רצון אז פון זייענדיג איצטער אין עולם הפשט וואס המעשה הוא העיקר, זאל מען אין דערויף גופא האבן בגלוי דעם עולם העמידה, דער עולם הספירות, דורך דערויף וואס מען לערנט תורת פנימיות התורה דע את אלוקי אביך ועבדהו בלבב שלם, ווי ער זאגט אין אגרת הקודש אז די ידיעה פון סדר השתלשלות איז דאס א מצוה רמה ונישאה דרבה ונישאה ווי די גירסא בזה איז. וואס דאס וועט דאך זיין בשעת ס'קומט די גאולה האמיתית והשלימה וואס דעמאלט איז תורה חדשה מאתה תצא, בדוגמא ווי ס'איז געווען די תורה פון די נשמות חדשות נאך אין סוף זמן הגלות, און זאל זיין טאקע במהרה בימינו ממש, וואס ילמד תורה את כל העולם כולו, איז נישט דער פשט אז דעמאלט וועט מען ניט לערנען פשוטו של מקרא, פשוטו של מקרא מוז מען לערנען דאס א דין אין תורה, אין מקרא יוצא מידי פשוטו, דארף ער וויסן דעם פשט, נאר ווי ער זאגט אין אגרת הקודש אז ס'קאן זיין אז דעמאלט וועט מען וויסן דעם פשט פון פנימיות התורה, די הלכות מיטן פשט וכו', מען מוז אבער האבן פשוטו אויכעט, זאל אבער דעמאלט זיין אויכעט לדעת דעת בוראם, ווי א נברא קען דאס פארמאגן, פארשטיין, ווי ער זאגט אין סיום וחותם פון ספר היד החזקה אין הלכות מלכים מלחמותיהם, וואס בסופו גייט רעדט זיך דארטן וועגן מלך המשיח וואס ילחם מלחמת ה' וינצח ויקבץ נדחי ויבנה בית המקדש במקומו ויקבץ נדחי ישראל והיתה להוי' המלוכה ובמהרה בימינו ממש לחיים. על דרך האמור ווי גערעדט פריער, בשעת מען געפינט זיך אין פשט און דערנאך געפינט מען זיך און מ'איז זיך עוסק אויכעט אין תפילה על פי הכוונות, וואס דעמאלט ווערט דער שינוי בפשטות אין די מענטשן זיך אינו דומה ווען ער זאגט מודה אני אדער הודו להוויה קראו בשמו אדער ווען ער זאגט פסוקי דזמרה אדער ברכות קריאת שמע אדער קריאת שמע אדער שמונה עשרה, איז דאך בפשטות און על פי דין דארף ביי אים ווערן א שינוי אין תנועת גופו. כולל אויכעט צו פותח בשלום אדער אינו אף שלום און וכיוצא בזה כמה ריבוי דינים. על דרך זה איז דאס אויכעט בנוגע אין די נקודות, סדר הנקודות, על דרך זה איז דאס אין לימוד התורה, אז בשעת מען לערנט תורה אפילו אויפן העכסטן אופן דלית רזא דרזין, אבער די התחלה בזה הייבט זיך אן פון בן חמש למקרא, בן עשר למשנה, און בן 15 לגמרא וכו', און דערנאך קומט ער צו רזי תורה, דערנאך קומט ער צו רזא דרזין, וואס כאמור כמה פעמים פונקט אזוי ווי דאס אין כללות ימי חיי האדם, ווען ער איז בן חמש שנים איז ער שייכות צו מקרא, און ווען ליבו דואג בקרבו איז ער שייכות נותנין לו רזי תורה, אזוי איז דאס אויכעט דא במשך השנה. ובמשך מעמד ומצב האדם איז אמאל שטייט ער אין אזא מין מעמד ומצב אז ער קען זיך צוטראגן כל הענינים ביז צו רזין דרזין, און אמאל איז מצד דערויף וואס ער איז ניט אויסגערוט אדער א רעב וצמא אדער ער האט בלבולים וכיוצא בזה וואס ער קען זיי ניט איבערקומען, איז אויכעט דעמאלט איז ער מחויב בלימוד התורה. אבער דעמאלטס וואס פאר א לימוד התורה איז ער שייכות צו אזא מין לימוד התורה וואס דארף ניט פארמאנט ניט קיין עיון הכי גדול, וכמדובר כמה פעמים דאס א בפירוש'ע גמרא אין נגלה דתורה אז אביי האט געזאגט כד אמרה לי אמא קריבו כותחאי האט ער דעמאלט זיך ניט געקאנט צוטראגן צו לימוד התורה ווי אביי פלעגט זיך צוטראגן. בשעת די וואס האט אים געהאדעוועט האט אים מבלבל געווען האט אים געזאגט איך בעט דיר ער זאל איר דערלאנגען כותח א מאכל פון חלב, און ער איז זיך געווען מחויב בכבודו וכו', במילא איז ער געווען פארנומען מיט אן אנדער ענין, איז אט דעמאלט האט ער זיך נישט געקאנט צוטראגן לאסוקי שמעתתא אליבא דהלכתא, ווי ס'איז געווען דער אופן הלימוד פון אביי, וואס כאמור דאס איז א סיפור א מעשה רב אין נגלה דתורה. על דרך זה בנוגע צו עוסק זיין זיך אין כוונות, וואס דערמיט איז דאך אויכעט פארשטאנדיג בפשטות וואס דער תשבץ האט געזאגט אני מתפלל לדעת זה התינוק, וואס דאס רעדט זיך וועגן א גדול בישראל, און דער צמח צדק ברענגט עס אראפ אין זיין ביאור פון ענין התפילה, דערנאך איז ער טאקע מסביר אז מען דארף האבן די ידיעת הכוונות, אבער אין דעם זעלבן ביאור ברענגט ער אויך אראפ דעם אופן פון מתפלל לדעת זה התינוק, און ווי דערציילט אויכעט אין שבחי הבעל שם טוב. וואס איז דא כמה עניינים וואס מ'ווערט געבראכט פון דארטן פון שבחי הבעל שם טוב, ובפרט נאך ווי עס שטייט גאר בכמה מקומות אז א סברה אז דער וואס האט געשריבן שבחי הבעל שם טוב האט גענומען א ריבוי ידיעות פון דעם אלטן רבי'ן. ווערט דארט אויך דערציילט אז ס'איז געווען א זמן ביים בעל שם טוב ווען ער איז געווען ניט אין גדלות המוחין, האט ער זיך דעמאלט עוסק געווען אין עניינים כפשוטם, ניט אין רזי תורה. ועל דרך זה פארשטאנדיק ווי אזוי דאס קען זיין בנוגע לכל אחד ואחת, אפילו ביי הכי גדולים. אז מצד כמה בלבולים ובפרט נאך עסקנות בצרכי ציבור, וואס דאס איז טאקע א דבר הכי גדול, ביז וואנעט אז מ'זאגט העוסק בצרכי ציבור באמונה באפרייט עס אים פון תורתו אומנותו פון לימוד התורה, ווי דער אלטער רבי ברענגט עס אויכעט אראפ אין שלחן ערוך. צו דאס איז בגירסות ווי ירושלמי און בבלי, צו דאס איז גדול, אדער דאס איז קלי, קלי לימוד התורה. איז עסקנות בצרכי ציבור, ווי ער זאגט אין צוואת הריב"ש, בשעת ער איז זיך מדבר עם בני אדם, אט דעמאלט קען ער מייחד זיין יחודו במחשבתו, אבער ער קען ניט מדבר זיין און קען ניט מתפלל זיין. וואס אין דערויף איז דא כאמור די ביידע אין אפילו ביי גדולי ישראל מפני כמה סיבות קען ביי זיי זיין רגעים וואס דעמאלט שטייען זיי אין אזא מין מעמד ומצב ניט מצד עצמם נאר מצד העולם, ובפרט נאך אז זיי האבן זיך פארבונדן מיטן עולם און ווילן זיין פארבונדן מיטן עולם און וויל פועל זיין בעולם. וואס אט אט דעמאלט איז דא זמנים ווען זיי דארפן טון אין דרך הפשט, און זמנים ווען זיי דארפן טון אין דרך הרמז און דרך הדרוש און דרך הסוד, וואס דאס איז אויכעט איינע פון די הסברים וואס בשעת דער רבי מהר"ש איידער ער איז געווארן א נשיא און האט געזאגט דעם צמח צדק ווען צמח צדק איז געווען א נשיא אז ס'איז דא דער קץ אויף תר"ג תר"ח וכו' ועדיין לא בא, האט אים צמח צדק אים געענטפערט ס'האט זיך אפגעדרוקט די ליקוטי תורה, האט אים דערויף געזאגט דער רבי מהר"ש מען וויל זיך האבן משיח, בשעת דער רבי מהר"ש האט גערעדט מיטן צמח צדק איז פארשטאנדיג א נשיא דבר אחד לדורו געווען איינער. אבער דאס האט גערעדט דער רבי מהר"ש מיט רוב גדלותו, און דער צמח צדק האט געוואוסט און משער געווען מיט וועמען ער רעדט, איז דאך ממה נפשך, אויב משיח איז דאס ביאת משיח, אויב ליקוטי תורה אפדרוקן איז דאס ביאת משיח, איז אט דעמאלט איז וואס פרעגט זאגט דער רבי מהר"ש, איז דארף מען האבן משיח כפשוטו, האט דאך צמח צדק אויך געוואוסט אויף משיח כפשוטו, ס'איז א בפירוש'ער רמב"ם. אז ס'דארף קומען משיח עוסק בתורה כדוד אביו ולוחם מלחמת הוויה מיטן גאנצן שטורעם, א בשר ודם, וואס האט א שייכות אפגעדרוקט ליקוטי תורה? אף על פי כן איז דאס א סיפור וואס נשיא דורנו האט דאס מפרסם געווען און געוואוסט אז דערנאך וועט דאס אוועקגיין בפרסום, וואס אין דערויף דער ביאור אז ס'איז דא ווי א נשיא שטייט בפני עצמו, דערנאך איז דא ווי א נשיא ווערט פארבונדן מיטן דור, און ווערט פארבונדן ווי א נשיא פארבונדן מיטן דור, ווערט עס ניט א באזונדער ענין, צוויי עניינים פארבונדן, דאס ווערט דער זעלבער ענין, הנשיא הוא הכל, ווי רש"י זאגט, אדער אז דער מלך לב שם כל ישראל, ווי דער פסק דין אין רמב"ם. און בשעת ס'האט זיך אפגעדרוקט דער ליקוטי תורה ווי דער נשיא שטייט פאר זיך, איז דאס ביאת משיח בפועל. ער געפינט זיך אין עולם פון רזין, און ביים עולם הרזין ניט אין עולם האצילות, נאר כמבואר אין די דרושים פון ליקוטי תורה, אז דאס וואס איז פון ראש השנה, ס'איז סתי' דאכט אז דאס וואס איז דא אצילות בריאה יצירה עשייה, נישט דער פירוש אז דאס אין איין ארט און דאס אין א צווייטן ארט, נאר ווי ער ברענגט דארט דעם משל, אז בשעת מען זאגט א ענין בדיבור, איז בשעת מעשה איז דא די עקימת שפתיים, דערנאך איז דא ווי שטייט בדיבורו הוה מעשה, דערנאך איז דא ווי שטייט בדיבורו, דערנאך איז ווי שטייט במחשבתו, און דערנאך איז ווי שטייט בשכלו, און ווי שטייט אין זיין מקור השכל, און די אלע עניינים זענען בבת אחת ובשעה בענין אחד ובמקום אחד. און ווי שטייט אן אנדער ארט א צווייטע דוגמא, בשעת משה רבינו האט גערעדט מיט פרעה מלך מצרים, איז פרעה מלך מצרים איז געווען ערוות הארץ, נישט סתם עולם העשיה, אין עולם העשיה ערוות הארץ, בקרב הארץ. און משה רבינו איז געווען לא פסיק טעמא בינייהו, ווי משה רבינו איז געווארן דא למטה, האט גערעדט מיט פרעה מלך מצרים, איז דאס געווען עולם האצילות, און זיי האבן גערעדט איינער צו דעם צווייטן, איינער האט געהערט וואס דער צווייטער זאגט, און ס'האט געהאט א השפעה, נישט נאר משה רבינו האט געהאט א השפעה אויף פרעה. וואס דאס איז קיין פלא ניט אז אצילות האט א השפעה אויף עשייה, פרעה האט געפועלט ביי משה רבינו ויחר אף משה, און דערפאר האט ער געזאגט לא אוסיף עוד לראות פניך, וואס דאס האט פועל געווען אויף זיינע דיבורים, וואס זיינע דיבורים איז געווען שכינה מדברת מתוך גרונו. וואס אט אזוי איז אויכעט נאך דעם מאמר המוסגר בנוגע לענינינו אין חסידות גופא, איז אויכעט דא א התחלה און א המשך, וואס די התחלה איז דאס ווי דער נשיא דורנו האט עס אנגערופן די חסידות הכללית, און דערנאך ווי ער רופט עס אן חסידות חבד. וואס דאס איז ווי דער חילוק פון א כלל ביז חכמה בינה דעת, ביז ווי דער חילוק איז סיי אין קיום המצוות ווי דערמאנט פריער, וואס דער מיטלער רבי איז מאריך אז ס'איז דא א כוונה כללית וואס זי איז שווה בכל המצוות, די זעלבע כוונה כללית ביי א מצוה קלה כבחמורה, ביי א מצוה שבזמן שבית המקדש היה קיים. און א מצוה וואס זי מער ניט אין חוץ לארץ און פארבונדן מיט עניינים של לעומת זה, מיט טומאה וכיוצא בזה, היפך פון ארץ ישראל, פון מזבח און פון קודש הקדשים וכו', איז די כוונה כללית איז די זעלבע. און בשעת ער האלט אין דער עבודה פון כוונה כללית, טאר ער זיך ניט מצטער זיין בזה, וואס הייסט ער וועט מאכן חילוקים אין פשיטות עצמות. א כוונה כללית איז פארבונדן מיט מתפלל לדעת זה התינוק, וואס דער תינוק ווייסט מער נישט ווי עצמות ומהות, ער ווייסט נישט קיין ענין, דערנאך איז ווי ער האט א שייכות מיט עצמות ומהות, אבער אין עצמות ומהות וועט ער גיין מחלק זיין דאס עצמות ומהות ווי דער תינוק נעמט אים, און דאס עצמות ומהות ווי דער בעל רזין טובה נעמט אים, חס ושלום זאגן אזוי. איז דאס טאקע א מדריגה גדולה ווי ער זאגט אין צוואת הריב"ש אין די סעיפים, אבער ביחד עם זה דארף ער מייחד זיין יחודים במחשבתו, וואס עולם המחשבה בשלימותו איז דאס עולם האצילות כמבואר בכמה מקומות אף על פי וואס בפרטיות איז דאס עולם הבריאה, איז דא מחשבה עילאה וכו' וכו'. און דערנאך איז דא ווי מען לערנט חסידות אלס חסידות חבד, מוז דעמאלט זיין א היפכ'דיגער צוגאנג, ס'מוז זיין די כוונה פרטית, און ס'מוז זיין די הבנה והשגה וואס גייט פריער חכמה און דערנאך קומט נקודת השכל, קומט ארויף הבנה והשגה, קומט דערנאך אראפ אין דעת, במילא איז דארטן דא דרך קצרה וארוכה. און אט דא באווארנט מען בנוגע צו כוונה כללית הקרוב אליך הדבר מאד מאי קא משמע לן, ס'איז א כוונה כללית, ניט נאר קרוב אליך הדבר מאד, דאס איז א זאך וואס דאס ביסטו אליין, נאר וואס דען דו דארפסט עס מגלה זיין, בשעת ס'קומט אבער צו חבד וואס דאס דארף דערנאך אראפקומען. ווי דער בעל ווי דער אלטער רבי האט מבאר געווען בכמה מקומות כמובא אין שיחות פון רבותינו נשיאינו אז דאס איז דער ביאור פון תורת הבעל שם טוב, ביז וואנעט אז יפוצו מעיינותיך חוצה, זאגט דער רבי נשמתו עדן אז די מעיינות הבעל שם טוב און דער דיוק בזה איז מעיינותיך, אט דאס איז דער מעיין פון בעל שם טוב, דאס איז ניט א נהר וואס קומט ארויס פון דעם מעיין, און פון דעם נהר נעמט מען אין א כלי, און פון די כלי חבית גדולה נעמט מען אין א כלי קטנה, און דערנאך קומט עס אן צו דעם קינד וואס לערנט עס, זאגט מען ניין, דאס איז מעיינותיך פון דעם בעל שם טוב, און לאחרי פון די גאולה פון י"ט כסלו איז אט דעמאלט האט זיך אנגעהויבן אמיתית הענין פון אז מעיינותיך זאלן שטיין אין אן אופן פון יפוצו, און וואו זאלן זיי שטיין אזוי אין חוצה? וואס על פי זה איז פארשטאנדיק און ס'מוכרח ביידע עניינים, בשעת ס'רעדט זיך וועגן חסידות הכללית הייבט זיך אן די התחלה אז ס'דארף זיין שויתי בהשתוות, און נישט ס'דארף זיין דערפאר וואס ער שיידט זיך גייט אוועק פון וועלט, זאגט דער בעל שם טוב ניין, עזוב תעזוב עמו. און ניט עזוב תעזוב עמו דערפאר וואס מען קלייבט זיך ניט פאנאנדער. מיט וועמען מען האט צו טון, זאגט מען בהקדמה לזה ניין, א כי תראה חמור וועט ער זען אז דאס איז שונאך, און דאס דארף אים ניט אפשרעקן, און ניט דערפאר זאל ער אים ברעכן, נאר ס'דארף זיין דער עזוב תעזוב עמו על ידי תענית וסיגופים, נאר ס'דארף זיין עזוב תעזוב עמו מיטן פשט, מיט דעם וואס ער גייט בדרך, במילא קען ער ניט זיין די תפילה ולימוד התורה כדבעי, על אחת כמה וכמה אז ער דארף זיך מתלבש זיין און רעדן מיטן צווייטן, במילא נפשו יצא בדברו, ער דארף רעדן כדי ס'זאל פועל זיין אויפן צווייטן, דארף דאס זיין דברים היוצאים מן הלב, איז דעמאלט אינו יכול ללמוד ולהתפלל. און דערנאך איז ער מוסיף אז דאס איז א ענין כללי, און א ענין כללי וואס איז שייכות צו יעדער פרט, פארוואס דערפאר וואס דאס נעמט זיך פון פשיטות העצמות ווי הוויה שטייט אין אן אופן פון שויתי פון השתוות, במילא איז אל יצטער, אויב ער איז זיך מצטער איז א סימן אז ער שטייט ניט אין פשיטות, וויבאלד ער איז מחלק בין אופן עבודה באופן כך און אופן עבודה באופן שני. אז מען דערמאנט שוין וועגן דיבור וועט מען אויך מתקן זיין נאך א ענין וואס בדיבור ובהקדמה אז שטייט אין חסידות און מען זעט עס אויכעט בפשטות אז ס'איז דא עניינים וואס ווערן נתחדש בעת הדיבור מצד הדיבור, אזוי זאגט חסידות מבאר בנוגע צו מעלת הדיבור אפילו אויף מעלת המחשבה, אף על פי וואס המחשבה איז דאך כולל מחשבה אחת, א ריבוי דיבורים וכו' וכו' מיט אלע מעלות וואס איז דא אין מחשבה, ס'איז אבער דא א מעלה בשעת ער טראגט עס ארויס בדיבור, איז דאס גופא וואס דאס קומט ביי אים אראפ אין דיבור, קען אים איינפאלן עניינים חדשים. און בשעת ס'רעדט זיך וועגן הלכה למעשה, טאר מען נישט פסק'ען קיין הלכה, סיידן אמרה בינו לבין עצמו על כל פנים פיר מאל, דערנאך דארף מען דא קוקן אין מקורות ראשונים אחרונים וכו', בשעת ס'רעדט זיך נישט וואס איז נישט נוגע הלכה למעשה, בפרט נאך אז מ'איז מזהיר מלכתחילה אז דא זאגט מען נישט קיין הלכות, נישט מ'פסק'נט דינים, נאר מ'לערנט א ענין אין תורה, און בשעת ס'ווערט נתחדש א דבר א ענין בדיבור, איז ניט נאר אז מען מעג אים זאגן, נאר אויב דאס איז טאקע א זאך וואס האט אן ארט, דארף מען דאס ניט מעלים זיין. וואס דאס איז געזאגט געווארן ווי חסידות איז דאס מבאר, ניט מצד דערויף וואס רעדט זיך וועגן יחידי סגולה, אז בשעת מען געהערט צו מין המדבר, ווערט אויף דערויף די שאלה פארוואס איז מען דאס משבח מיטן ענין הדיבור, און פארוואס איז די מעלה אין ענין פון דיבור. איז חסידות מבאר אז נפשו יצא בדברו ווי דערמאנט פריער אז דאס קען אנרירן אין עצם הנפש דורך דערויף וואס קומט ארויס אין גילוי ווערט נתגלה א דבר חדש וואס איז פריער נישט געווען נישט במחשבתו נישט בשכלו אפשר גאר נישט אין מקור השכל. וואס דערפאר טרעפט מען וכאמור דאס איז ביי יעדערן וואס געהערט צום מין המדבר. במילא איז אני הקטן בתוכם טרעפט אמאל אז בשעת'ן רעדן און וויסענדיג אז ניט מען פסק'נט א דין, פאלט אריין א סברה אדער א ענין מיוסד על דברי חזל, אבער ניט אין א ענין וואס דאס איז זיכער אזוי בנוגע להלכה למעשה וואס אי אפשר לערער על זה, און זיכער אויכעט אז וויבאלד אז דאס רעדט זיך בהמשך הדיבור און מ'רעדט וועגן א צווייטן ענין. האט ניט קיין ארט און האט ניט קיין צייט אויף רעדן בזה מיט אלערליי באווארענישן, מיט אלערליי קשיות, שולל זיין אלערליי קשיות וסתירות וכו'. וואס אט אזוי איז אויך געווען בכמה עניינים און דערנאך האט מען זיך דערצו געטשעפעט, און דאס איז געווען א ענין וואס איז נתחדש געווארן באמצע הדיבור, במילא נישט געווען קיין צייט צו באווארענען און זאגן, הערט זיך איין דאס איז נתחדש געווארן, און אין דערויף דארף מען זיך מתבונן זיין, דערנאך דארף מען צוקוקן אין ראשונים ואחרונים, און דערנאך וועט איר זען צו דאס אויסגעהאלטן צו נישט. ווארום דאס איז א חידוש וואס קרוב לוודאי אז דאס איז א חידוש וואס האט אן ארט אין תורה וואס איז מיוסד אויפן דיבור וואס איז געווען לפני זה. און טאמער וועט א זאך זיין וואס דארף האבן אז פעלט געפעלט א ווארט אדער געפעלט א ביאור וכיוצא בזה, פארלאזט מען זיך כמדובר כמה פעמים אז ס'איז געווארן דא לעצטנס א מנהג אז בשעת מען געפינט א קשיא ווערט עס כמוצא שלל רב און מ'איז זיך מיישב געפונען די קשיא פארמאכט ער דעם גאנצן ענין און הייבט אן זוכן א קשיא אין א צווייטע זאך, נישט דער קונץ איז געפינען די קשיא, דער קונץ איז געפינען דערנאך דעם תירוץ. קאן זיין אז דאס איז א קשיא אמיתית וואס האט ניט קיין תירוץ ווארום דאס איז א תיובתא, אבער איידער מ'איז אזוי מחליט, זיי זיך מטריח און ניט טאקע כמוצא שלל רב אדער האסט געפונען די קשיא, דערנאך זיי זיך מטריח אפשר קען האבן אויף דערויף א ביאור. וואס על דרך זה איז געווען וואס האט זיך גערעדט אויף עלה ארי מסובכו. וואס זיך גערעדט אז נבוכדנצר איז ארי חסר קה, האט מען געפונען גלייך די קשיא עלה ארי מסובכו שטייט א מלא ה', ניט ארי נאר אריה, איז געווארן א גאנצער טומל וכו'. וואס איז דא געווען דער ענין דאס נתחדש געווארן בשעת הדיבור, במילא האט מען געדארפט מוסיף זיין דעם איין ווארט אז נבוכדנצר מצד עצמו אדער לכאורה האט געדארפט שטיין ארי אן א ה'. אזוי ווי מען האט נישט באווארנט זאגן לכאורה אדער מצד עצמו וכו', האט מען גלייך געפונען די קשיא שטייט אין אלע ספרים עלה ארי מסובכו מיט א ה'. טראכט זיך אריין אפשר פעלט דא ערגעץ א ווארט פליטת הפה אדער פליטת הקולמוס וכיוצא בזה, נישט געווען קיין צייט נישט גלייך אוועק גיין זוכן א צווייטע קשיא. על דרך זה איז אויך געווען בנוגע צו מרובה במועדות, וואס בשעת זיך גערעדט וועגן מרובה במועדות אין די ספר שלפני זה, איז גלייך איינגעפאלן די א שטורעמדיגע קשיא, וואס מרובה במועדות האט געדארפט שטיין אויף חודש ניסן, פארוואס? ווייל ס'איז א בפירוש'ע משנה. אז ניסן ראש חודש ניסן איז ראשון לרגלים, איז חסידות מבאר אין דרושי ראש השנה, אין דרושים פון חודש תשרי, אותיות ראשית, אז פארוואס ווערט דאס אנגערופן ראש השנה, דערפאר וואס דאס האט אין זיך כולל אלע איברים, פונקט אזוי ווי דער ראש איז כולל איברי הגוף, איז דער ראש לרגלים כולל אין זיך אלע רגלים. דערנאך איז ער מוסיף אין עטרת ראש בארוכה, אז ניט נאר דאס איז אין זיך כולל ווי זיי שטייען אין ראש, וואס אבער זיי שטייען אין ראש, אפילו ווען די איברים שטייען דערנאך במקומם, ווערן זיי אנגעפירט פון דעם ראש. במילא אז ס'האט זיך גערעדט אז שטייט מרובה במועדות, איז גלייך איינגעפאלן אז לכאורה דארף דאס שטיין אויף ראש חודש ניסן אז ער איז מרובה במועדות, פארוואס בשעת ס'רעדט זיך וועגן חודש תשרי איז טאקע דא אסאך מועדות דארט אבער ניטא ניט קיין שבועות ניט קיין פסח, בשעת מען רעדט וועגן חודש ניסן איז דארט איז דא פסח און שבועות און אלע מועדות פון חודש תשרי. און אט דעמאלט וועט פארענטפערט ווערן בדרך ממילא, פארוואס זאגט מען נישט קיין תחנון כל החודש כולו, מה שאין כן אז ס'קומט צו חודש תשרי זאגט מען נישט קיין תחנון מער נישט פון נאך פון יום כיפור אן, אבער בעשרת ימי תשובה בין ראש השנה ליום הכיפורים ימות החול זאגט מען תחנון. וויבאלד אז פארוואס זאגט מען דערפאר וואס מרובות במועדות איז דאס חודש תשרי, האט דאך דאס נישט געדארפט זיין ווייניגער ווי חודש ניסן, און אין חודש ניסן זאגט מען נישט תחנון כל השנה כולה, לויט אט דעם ביאור איז פארשטאנדיג בפשטות. בשעת די גמרא זאגט ראש השנה לרגלים, איז אמת טאקע, זאגט אז דאס איז רגל שבו איז ראש השנה לרגלים, אבער דער פשט און די אמירת תחנון וכו' גייט עס אויף ראש חודש ניסן, אז פון ראש חודש ניסן איז דאס דער קאפ פון אלע מועדות, סיי פון פסח און סיי פון שבועות און סיי פון ראש השנה ויום הכיפורים, על אחת כמה וכמה פון די פון זמן שמחתינו. אפילו אז מען זאל זאגן. אז ס'איז ניט צוגעפאסט דער לשון מרובה במועדות, האט געדארפט שטיין א לשון פון מעלה, ניט א פון איכות, ניט א לשון פון כמות, מרובה איז דאך הא גופא קשיא. זאל מען זאגן דעם לשון פון איכות און ניט דעם לשון פון כמות? איכות איז דאך איז דאך דא אין ניסן מערער וויפיל ס'איז דא אין תשרי. מרובה במועדות האט אין זיך אויך דעם אפטייטש פון איכות, אפילו אז מ'זאל זיך וועלן דינגען אז ס'מיינט מער ניט ווי כמות, איז אויכעט בשייכות צו זאגן בלייבט נאך אלץ ניט פארענטפערט, זאגט אז פארוואס דארף מען ניט זאגן ניסן דעם גאנצן חודש קיין תחנון, דערפאר וואס באיכות איז ער האט ער אלע מועדות, און מה דאך א כמות פועל'ט מיינט דאס אויכעט. אזוי ווי מ'האט ניט געזאגט אט די גאנצע אריכות, איז גלייך נפל על המציאה און הגשיעה הגביהה און גשיהן אשר לי געפונען א קשיא. מ'זאגט אז מרובה במועדות דארף שטיין שטייט אויף ניסן, שטייט גאר אויף תשרי. און שטייט אזוי ווי דער אלטער רבי ר' מיכאל מדוברובנא מיט מראה מקומות וכו' וכו' און געבראכט גאר אין שיחות אויך. האט געפעלט מער נישט ווי דער איין ווארט אז לכאורה, פונקט אזוי ווי ביי ארי האט עס געדארפט שטיין אויף ניסן. ועל דרך זה נאך בכמה עניינים, ועל דרך זה אויכעט וואס האט זיך געווען בנוגע צו למען יאריכון ימיך, וואלט געפרעגט אין דערויף די שאלה האט געדארפט שטיין דער לשון ריבוי, נישט דער לשון אריכות, אסאך טעג, וואס הייסט לאנגע טעג? און געבראכט אויף דערויף די ראיה וואס שטייט אין פסוק למען ירבו ימיכם וימי בניכם, שטייט דער לשון ריבוי. האט מען געפרעגט היתכן ס'איז דא כמה וכמה פסוקים וואס שטייט דער לשון אין חומש וואס שטייט למען יאריכון ימיך. ביי מצות כיבוד אב ואם וכו' וכו', א ריבוי פסוקים. איז דא אויכעט די זעלבע זאך. די שאלה האט מען זיך ניט געפרעגט אז דאס געפינט מען ניט אין פסוק, מען געפינט ניט אין פסוק. די שאלה האט מען געפרעגט מצד דעם אפטייטש פון ווארט. אז אפטייטש פון א יאריכון איז דער טייטש אז ס'איז לאנגע, ירבון איז דער טייטש אז ס'איז אסאך. בשעת מען בענטשט א אידן אריכות ימים ושנים טובות, וואס מיינט מען דערביי בפשטות? ער זאל לעבן אסאך יארן, וועט ער האבן אסאך טעג. במילא דארף שטיין ירבון. איי מען געפינט אין פסוק שטייט אמאל יאריכון, דארף מען דארט האבן דעם ביאור אויכעט, פונקט אזוי ווי אין תורה שבעל פה. פארוואס אויב אזוי האט מען געבראכט די ראיה אז שטייט למען ירבון ימיכם, וואלט קיין איין און איינציגן מאל נישט געשטאנען אין תורה שבכתב דער לשון פון ירבו ימיכם, וואלט האט מען דעמאלט קיין ברירה נישט, דארף מען זאגן אז יאריכון האט צוויי אפטייטשן. איין אפטייטש לאנגע טעג, און דערנאך איז דער אפטייטש א צווייטער טייטש אסאך טעג, והראיה ס'איז ניטא קיין אנדער אויסדרוק. בשעת אבער מען געפינט בפירוש אן אויסדרוק אז שטייט למען ירבו ימיכם, און דא איז דאך ניטא קיין אנדער אפטייטש ווי אסאך טעג, ווערט די שאלה פארוואס זאגט מען ליום שכולו ארוך, און די זעלבע שאלה ווערט אויפן פסוק. אז שטייט וואס נפקא מינה שטייט ליום שכולו ארוך אין תורה שבעל פה, שטייט ליום שכולו ארוך אין תורה שבכתב למען יאריכון ימיך, דארף מען דארט האבן דעם ביאור פארוואס שטייט דארט דער לשון ניט ירבו נאר יאריכון. און ויהי רצון אז זאל זיין ביידע זאכן, וויבאלד אז מ'איז זיך עוסק בעניני טוב, אז זאל זיין ביי יעדער אידן און ביי אלע אידן, זאל זיין צום אלעם ערשטן אסאך טעג, און דערנאך קומט די צווייטע עבודה, אז יעדער טאג זאל זיין אן ארוך בפני עצמו, און מיט די לשון פון דעם אלטן רבי'ן אין תורה אור, אז בתחילתו הוא ארוך, אז גלייך די ערשטע רגע פון דעם טאג איז דאס נישט ביי אים א רגע וואס איז מער נישט פון זעכציג שניות אדער זעכציג א שעה פון זעכציג מינוטן, דאס איז א רגע וואס ער איז אנגעפילט מיט א ריבוי עניינים פון טוב וקדושה. דערנאך פרעגט מען די שאלה וואו געפינט מען אזא מין זאך בפשטות, איז דא א מעשה רב. וואס שטייט אין כתבי האריזל, האט זיך געטראפן מיטן אריזל, דערנאך ברענגט מען דאס אראפ בכמה מקומות אין ליקוטי תורה אין דרושי רבותינו נשיאינו, אז דער אריזל איז געווען שינה של שינה של צהריים מיט אלערליי גירסאות וואס איז דא ב' ג' שעות, און דערנאך האט ער געזאגט אז די ב' ג' שעות ענטהאלטן אין זיך דעם שכל וואס בדיבור וועט עס נעמען סמך ה' פ' שנה, די גירסאות וואס איז דא בדבר. זעט מען אז ס'קען זיין צוויי דריי שעה און זיי אנטהאלטן אין זיך זעכציג יאר אדער אכציג יאר, וואס דאס איז א מעשה רב, זיך דינגען אז דאס א פירוש על פי הקבלה וכיוצא בזה, דא רעדט זיך נישט וועגן פירושים אין פסוקים מדרשי חזל, מען דערציילט א מעשה רב, דער אריזל האט דערציילט אז במשך פון צוויי שעה צייט האט ער האט ער זיך דערוואוסט וועגן עניינים פון רזי תורה וואס אין דיבור וועט ער זיך דארפן אויף דערויף האבן די אריזל דארפן האבן אויף דערויף סמך ה' פ' שנה האט נישט שייכות נישט צו חילוק פון פירוש על דרך הפשט רמז דרוש וסוד וכו' דאס רעדט זיך ווי די אריזל האט געלערנט תורה מיט זיינע תלמידים וואס מען האט אין כיס אין די אין דברי ימי חיי האריזל און שבחי האריזל ווערט דארט דערציילט ווי אזוי ער האט געלערנט און וואו ער האט געלערנט און מיט וועמען ער האט געלערנט און וויפיל צייט ס'האט גענומען וכו', און דערנאך האט מען פארשריבן זיין לשון, און בכמה מקומות שטייט לשונו הזהב און לשון בדיוק. וואס דערפון איז אויכעט פארשטאנדיק אז מען דערשטייט דאס צו אנשים כערכנו, ווי עס אז ס'האט א שייכות, און ווי מ'זעט עס בפשטות אפילו בהבדל בתקנית אידן, אז אמאל בשעת ער האט א שכל זך וכיוצא בזה די סגולות אז זאל זיין א שכל אן בלבולים און אן סייגים, קען ער באכאפן און תופס זיין און תופס זיין לאמיתתו עניינים וואס ביי א צווייטן דארף מען האבן א ריבוי זמן אויף דעם. על אחת כמה וכמה ביי א אידן, בפרט נאך אז ער גיט נאך צדקה, איז אט דעמאלט וצדקה תרומם גוי, ווי דער אלטער רבי ברענגט עס אראפ אין תורה אור בתחילתו, און דער צמח צדק איז מאריך בזה בביאורו אין אור התורה ליקוטי תורה לג' פרשיות, אז דעמאלט איז נעשה מוחו וליבו זכים אלף פעמים ככה, קען מען זיך מיינען אז ס'איז א ענין של גוזמא. ברענגט דער צמח צדק אראפ אויף דעם מדרש, אז אין מדרש שטייט אז אלף נכנסו למקרא און דערנאך איז אחד יוצא להוראה, וואס דארט איז דער פשט טויזנט בפועל און אחד בפועל, און ער ברענגט דאס אראפ און טייטשט דערמיט אפ די אלף פעמים ככה, אז דאס ווערט טויזנט מאל אזויפיל אין דעם מוחו זך. און דערמיט כמדובר כמה פעמים, ס'שטייט נישט אז ער באקומט דאס געשענקטערהייט, דערנאך דארף ער אליין לערנען, מער נישט וואס מוחו וליבו נעשו זכים, זיי ווערן לויטערער און אן בלבולים, במילא קענען זיי בעסער קולט זיין, דערנאך אבער אז ער זאל באקומען די הוראה און פאר דערויף דעם גמרא. און פאר דערויף די משנה, און פאר דערויף די מקרא, איז לא יגעתי ומצאתי איז אל תאמין, נישטא אזא מין זאך, דארף מען האבן לימוד, און דער לימוד דארף זיין אין אן אופן פון יגעת, ווארום אויב לא יגעת, זאגט די גמרא, קען נישט זיין ומצאת. געגעבן צדקה, געטאן כל הענינים, דארף מען בפועל ממש האבן ער זאל זיך זעצן לערנען. וואס דאס מיינט מען אפילו א עסקן בצרכי ציבור, אפילו אזא מין וואס לויפט ארום א צוטומלטער ווארום ער דארף צאלן חובות, און ווי עס שטייט אין צוואת הריב"ש ז"ל אז ער דארף גיין בדרך ומדבר עם בני אדם, קען ער זיך ניט עוסק זיין אין לימוד התורה און אין תפילה כדבעי. איז אבער א זיכערע זאך אז ער קען געפינען א זמן פנוי וואס אט אט דעמאלט קודם וועט ער זיך זעצן לערנען און דעמאלט האט ער די ברכה אז ער וועט אויפטון אין איין שעה אט דאס וואס ווען לולא אט אט דעם מצב. וואס ער איז זיך עוסק אין צדקה, וואלט ער געדארפט האבן בפשטות טויזענט שעה בפשטות. אזוי זאגט דער אלטער רבי וואס היינט איז זיין יום הולדת ומזלו גובר. ומענין לענין באותו ענין, אז מען רעדט וועגן דעם ענין הצדקה איז אויכעט ווי כרגיל מדי פעם בפעם אזוי איז געווען אין שנה שעברה, אז מען האט דערמיט דערמאנט וועגן דעם ענין שהזמן גרמא, ווי אויך דערמאנט אין די פריערדיגע התוועדות, אז מען זאל באזארגן וועגן צרכי החג, און אויכעט די צרכי פון ראש השנה און ערב יום הכיפור און מוצאי יום כיפורים. אז יעדער איד זאל קענען מקיים זיין דער ענין פון אכלו ממתקים ושתו משמנים, ווארום קדש קדש היום לאלקינו, און דאס זאל אים אז זאל זיין מיט אן אופן אז דאס זאל אים איינגיין, דארף מען ביי אים צונעמען דאגות ובלבולים וכו', זאל מען באווארענען יעדער וואס קען טון אין דעם, און די וואס האבן אפילו ביז איצטער נישט געטון זאלן זיך זוכן א וועג איצטער אין דערויף טון, באווארענען די אלע וועגן וועלכע ער ווייס אדער ער קען זיך דערוויסן אז זיי זאלן האבן צרכי ראש השנה און ערב יום הכיפורים מוצאי יום הכיפורים, דערנאך שטייט נאך א דין אז דער וואס ער איז שוואך איז א שאלה צו מעג ער פאסטן יום כיפור, במילא גייט אריין אין די הכנות צו יום הכיפורים אז ער זאל זיין שטארק אין עשרת ימי תשובה, במילא דארף מען אים באווארענען ער זאל דעמאלט ניט האבן ניט קיין צמאון און ניט קיין רעבון וכו', ער זאל האבן צרכיו, און אויב דאס רעדט זיך וועגן א בעל משפחה, און כדי אים זאל איינגיין זיין עסן און טרינקען, דארף ער זיין זיכער און רואיג אז די בני בית האבן עסן און טרינקען, וואס עסן און טרינקען, ועל דרך זה בנוגע צו משמנים וממתקים, און די סעודת ערב יום הכיפורים און סעודת מוצאי יום הכיפורים, וואס מען זאגט אויף דערויף לך אכול בשמחה לחמך כי רצה אלקים את מעשיך, על אחת כמה וכמה אין זמן שמחתינו, ובפרט א היינטיגן יאר הייבט זיך דאס אן וביום שמחתכם, אלה השבתים, אז דער ערשטער טאג ראש השנה איז שבת, ועל דרך זה דער ערשטער טאג סוכות, ועל דרך זה שמיני עצרת, דארף דאך זיין כל מלאכתך עשויה, און כל עניינה מתוך תענוג, באווארענען אויכעט דורך דעם ענין הצדקה, אז דאס זאל אזוי זיין ביי יעדער אידן וואס א חשש, א ספק, וספק ספיקא אז ס'קען זיין אז ביי אים פעלט עס. וואס דערפאר איז אויכעט כאמור לעיל וכנהוג ווי ס'איז געווען אויך פאראיארן ובכמה פעמים, מאכן אויכעט א מגבית פארבונדן מיט ח"י אלול וכל המרבה הרי זה משובח, און אויכעט דערנאך לאחרי ברכה אחרונה וועט מען אויכעט טיילן דורך די טאנקיסטן לכל אחד ואחת. א דאלער אויף אפגעבן דאס א שליחות מצוה אויף אפגעבן דאס אויף צדקה אדער מחילוף בזה, און דער וואס וועט מוסיף זיין לזה תבוא עליו ברכה, און דאס זאל זיין די הכנה קרובה ומתאימה צו דעם זאגן לך הוויה הצדקה, ובקרוב ממש זאל מען דאס זען בפועל נאך פאר שבת סליחות, על אחת כמה וכמה פאר מוצאי שבת סליחות. על אחת כמה וכמה פאר ימי הסליחות, די זען די דעם די גרעסטע צדקה און די אמת'ע צדקה של הקדוש ברוך הוא, התמורת וואס צדקה עשה הקדוש ברוך הוא שפיזרן לבין האומות, וועט ער טון די צדקה וואס ער נעמט זיי ארויס מבין האומות, אין אן אופן פון ואתם תלוקטו לאחד אחד, דער אייבישטער אליין נעמט יעדער אידן פארן האנט און פירט אים ארויס בנערינו ובזקנינו בבנינו ובבנותינו, כל עם ישראל בכללותו אין אן אופן פון קהל גדול ושכינתא צוזאמען מיט מלכא משיחא צוזאמען מיט יעדער אידן, און אלע אידן גייען אין אן אופן פון חיות, וואס דאס ברענגט זיך אריין דער ענין פון ח"י אלול, ס'ברענגט אריין א חיות אין אלע עניינים פון אלול. על אחת כמה וכמה אין אשירה להוויה ויאמרו לאמר, וואס דאס גייט זיך אויף שירה העשירית, וואס זי וועט זיין בביאת משיח צדקינו, און די אלע עניינים וועלן זיין במהרה בימינו ממש ובטוב הנראה והנגלה מיט א כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה. למטה מעשרה טפחים לחיים. סתם מיטן פאנאנדערטיילן די צעטלען כרגיל, און ווער ס'וועט וועלן תיכף אנשרייבן שמו בצירוף שם אמו. אזוי ווי ס'איז דא נאך כמה ניגונים וואס מ'איז רגיל אויף צו זינגען, איז א טייל זאלן שרייבן צעטלן, א טייל זאלן געבן די צעטלן און דערנאך גלייך אריינכאפן און זיך משתתף זיין אין נגינות פון די ניגונים הרגילים וכו', וכאמור אז בשעת מען שטייט אין א תנועה של שמחה איז דאס א הכנה צו הכתרת המלך בשמחה, צו הכנה צו עבודת הוויה בשמחה ובטוב לבב, וועגן וועלכע מ'האט דערמאנט אין דעם שבת שלפני זה, דעם הנה מ קריאה פון די שבת שלפני זה, דעם הנה מתברכין כולי יומא, ביז וואנעט אז ס'זאל זיין שמחה בפשטות, ווארום ביי יעדער אידן וועט זיין בני חיי ומזוני רויחי וכולם רוויחי, אן קיינע עניינים המבלבלים, און מתוך שמחה וועט מען טאן אין די אלע עניינים האמורים, וכל המוסיף הרי זה משובח, ביז צו גיין מתוך שמחה ומתוך ריקוד ושמחה צוזאמען מיט שכינתא ודוד מלכא משיחא וואס עניינו איז זיך מפזז ומכרכר בכל עוז, און דער רמב"ם ברענגט דאס אראפ פאר א פסק דין אין סוף הלכות פארבונדן מיט זמן שמחתינו, ווארום מען וועט גיין מיט שמחת עולם על ראשם. איי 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 לכתחילה אריבער. חזק. We want Mashiach now. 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 We want דארף מען זאגן דעם יהי רצון. יהי רצון יהי רצון יהי רצון יהי רצון מלפניך השם אלוהינו ואלוהי אבותינו שיבוא Amen. ניט, ניט, ניט. וואס דארף מאכן א ברכה אחרונה, זיכער מאכן א ברכה אחרונה. מסתמא ארויפגיין די טאנקיסטן און נעמען אויף פאנאנדערטיילן יעדערן צו א דאלאר, און ווי גערעדט כמה פעמים דא איז ניט דער ענין פון כמות, נאר נעמען א דאלאר און אפגעבן אים אדער חילופי אויף א ענין של צדקה ומה טוב נישט שפעטער ווי מארגן אינדערפרי, און מוסיף זיין אויכעט כל אחד לפי נדבת ליבו, און דא איז אויכעט דער זמן אויף נאכאמאל צו דערמאנען די הצעה וואס איך גערעדט פריער, אז בכל יום פון ימות החול ביז יום הושענא רבה והוא בכלל, זאל יעדער מוסיף זיין אין נתינת לצדקה כפי נדבת ליבו, אין אן אופן וואס בלי נדר, און דערפאר זאל מען מה טוב אז אויך ניט דעם זעלבן סכום בכל פעם ופעם, וגדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, אז דאס זאל נאכמער צוהיילן אין דעם אחישנה פון ביאת משיח צדקינו, און אין אן אופן פון מערו עם ענני שמיא, אז יעדער איד און אלע אידן וועלן פליען כיונים אל ארובותיהם, וואס דער אייבערשטער וועט זיי פירן לאחד אחד, וואס דעמאלט איז ברגע כמימרא שטייט מען בירושלים עיר שחוברה לה יחדיו ירושלים השלימה, און אין אן אופן פון מנוחה מכל העמים אשר סביבותיהם, וואס אדרבה תמורת פון דעם גאנצן טומל זאל זיין כיתרון האור מן החשך וכיתרון החכמה מן הסכלות, מ'זאל ניט ליגן אין סכלות און אין חשך, נאר אין תורה אור און אין פסקי דינים פון תורתינו תורת אמת, וואס זי איז אויכעט תורת חיים הוראה בחיים, ותורה זו לא תהיה מוחלפת, ווארום זי איז א נצחית אלס הוראה בכל מקום ובכל זמן, וועט מען דעמאלט שטיין אין א תוקף פון גאון יעקב אשר אהב סלה, און שטיין אין אן אופן אז ס'וועט זיין א חשך אפילו ווען החשך יכסה ארץ ומלכיות מתגרות זו בזו נחתן, זאל די הנהגה פון אידן אראפברענגען נוסף בנוגע צו ונתתי שלום בארץ, אז אפילו חרב של שלום לא תעבור בארצכם, יוען מיט די אלע עניינים הדומים לזה, און די זאגער פון די שבעים אומות וכו' וואס זאגן אדער זיי מיינען טאקע שלום, לא תעבור בארצכם ארץ ישראל האט דער אייבערשטער אליין אויסגעקליבן מכל הארצות, און אתה בחרתנו האט דער אייבערשטער אליין אויסגעקליבן אידן. פון צווישן אלע פעלקער, און האט אפגעגעבן ארץ ישראל לגבולותיה צו דעם אידישן פאלק, און אף על פי וואס ברצונו האט ער א טייל דערפון אפגעגעבן אויף א רגע קטן עזבתיך, מער ניט ווי א טייל, און מער ניט ווי בדרך עראי, און מער ניט כדי לנסות אתכם, הישכם אוהבים את הוי' אלוקיכם, וואס דערפאר איז פארשטאנדיק אז בשעת מען שטייט בתוקף, און די חלקים וואס דער אייבערשטער האט אפגעגעבן, ובפרט נאך אפגעגעבן מיט ניסים גלויים, ביז וואנעט אז כל עמי הארץ ראו כי שם הוי' נקרא עליך איז ויראו ממך יראת הכבוד, וועט עס זיכער ברענגען אז אידן וועלן שטיין מיט א גאון יעקב נאך זייענדיג אין די לעצטע טעג פון גלות, און מיט מכריז זיין אז ניט חס ושלום בכוחי ועוצם ידי, נאר וואדען אנחנו בשם הוי' אלוקינו נזכיר, און אנחנו בשם הוי' אלוקינו נדגול, און דערפאר גייט מען מיטן כח און מיט די שליחות פון דעם אייבערשטן, וואס ער האט געהייסן אנגרייטן אויכעט כלים אין טבע, אבער מען ווייס אז דער ניצחון געהערט צו הוי' אלוקי הצבאות, וואס רחמיו על כל מעשיו, וויל ער אויכעט אז בנוגע צו אומות העולם זאל זיין אפילו די וואס דערוויילע זיינען זיי דאך נאך ניט קיין אוהבי ישראל, זאל דאס זיין ינוסו מפניך, גאנצערהייט אבער אנטלויפן, על אחת כמה וכמה ניט אנרירן אידן, און די אלע איבעריקע זאל אויף זיי פועל זיין וואס מזלייהו חזי, אז עמך כולם צדיקים, און יעדער איד געהערט צו ממלכת כהנים וגוי קדוש, איז דאס א כבוד הכי גדול, און דאס איז די שליחות, און צוליב דערויף האט מען געמאכט פאר א מלך און פאר שרותיהם פאר שרות ומנהיגים און שרי האומות פאר שרי האומות ומנהיגים, כדי זאלן אנערקענען אז זייער ענין איז אז מלכים דארפן זיין אומניך ושרותיהם מניקותיך, ארויסהעלפן יעדער אידן אין אלע זאכן פון אידישקייט, וואס צוליב דערויף דארף מען האבן מנוחה אמיתית און מנוחת הגוף אמיתית, אויף כאמור לעיל אז זאל זיין ושכבתם ואין מחריד, ווארום מ'היט אויס אז קיינער אומות העולם ניצן היטן אויס אז קיינער זאל זיך נישט טשעפען מיט אידן בכל מקום שהם, על אחת כמה וכמה מיט אידן אין ארץ הקודש און מיט גבולות פון ארץ הקודש, אידן דארפן נאר שטיין אין אן אופן אז זאל זיין ניכר אז זיי געהערן צו ממלכת כהנים וגוי קדוש, ווי די סיפור הידוע אין מסכת זבחים, ווי דערמאנט אויכעט אין די פריערדיגע התוועדות, און דעמאלט דערציילט די גמרא בפשטות אז מלכים שטעלן זיך אויף ממקומם און העלפן ארויס יעדער אידן אז נוסף וואס ער האט כל ענינים הכרחיים זאל ער אויכעט שטיין אין אן אופן פון תפארת, אין אן אופן אז זאל זיין ניכר אפילו לעיני כל האומות אז ער געהערט צו ממלכת כהנים, ווארום ער איז א גוי קדוש והמעשה הוא העיקר אין הנהגה בפועל, ווארום מ'איז געווארן, ווי איז גערעדט אין היינטיגער סדרה אין פרשת השבוע, אז מ'איז אריינגעגאנגען בברית עם הוי' אלוקיך א ברית עולם, וואס ברית איז דאך עניינו אז קיין זאך קען דאס ניט שטערן חס ושלום, אפילו ניט מחליש זיין, ווארום דער עם שטייט צוזאמען מיטן מלך, ואין מלך בלי עם, ווערט דאס איין מציאות, ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד, און דאס פועל'ט בעולם הזה התחתון, אויכעט אין זמן הגלות כאמור, אז מלכי ארץ און שרי ארץ איז חס ושלום זיי טראכטן גארניט על אחת כמה באמת על אחת כמה אז זיי טוען גארניט. אויף שעדיגן אידישקייט און שעדיגן חס ושלום אידן בכל מושבותיהם, על ארץ על אחת כמה וכמה אין ארץ הקודש, ארץ אשר תמיד עיני הוי' אלקיך בה, מראשית השנה ועד אחרית שנה, און בשעת מ'וועט דארטן שטיין מיט א תוקף אין שמירת שבת און שמירת לימוד התורה און חינוך הכשר און שמירת כל התורה ומצוותיה כולה, וועט ער זיכער ממשיך זיין אז שמרו ישראל שבת אחת כהלכתה איז מיד הן נגאלין בגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, און אט אט די רגעים וואס מען דארף נאך זיין אין גלות כדברי נשיא דורנו אז ניט מיט אונזער רצון זיינען מיר געגאנגען אין גלות, און ניט מיט אונזער רצון וכח זיי וועלן מיר ארויס פון גלות, נאר דער אייבערשטער וועט אונז ארויסנעמען, דארפן וויסן זיין און זאגן גלוי לעיני כל העמים, אז קיין גוי און קיין עם ומלוכה האט ניט קיין שליטה אויף עניינים פון אידישקייט, על אחת כמה וכמה אז אידן קענען אין דערויף גארנישט ניט משנה זיין, און מתוך שמחה וטוב לבב כאמור וועט מען לערנען תורה און מקיים זיין מצוות ובהוספה אין די לעצטע טעג פון גלות וועט עס נאך שנעלער פארברענען די גלות'קייט וואס מען האט פאר דעם קל זר אשר בקרבך, דעם פחד וואס מען האט פאר די גויאישקייט וואס איז נאך געבליבן רחמנא ליצלן ביי עטליכע אידן מצד זייער דערויף וואס זיי זענען אויסגעוואקסן אין גלות רוחני, און זיי וועלן ארויס אין א גאולה פרטית און א חירות פרטי, וואס דאס איז פארבונדן מיט כל העוסק בתורה איז ער א בן חורין אמיתי, און א עוסק בתורה אין אן אופן אז ס'מביא לידי מעשה קיום המצוות בפועל, ווי תורה זאגט און ווי אפגע'פסק'נט אין שולחן ערוך, אנהייבנדיג פון דעם ערשטן חלק אין שולחן ערוך פון חלק אורח חיים, און דארטן גופא מתאים צו די הלכות שבת וואס ראש השנה הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה הייבט זיך אן וביום שמחתכם אלו השבתות, ובפרט אין סימן שכ"ט אז מען שטייט מיט א תוקף שלא תפתח חס ושלום הארץ לפניהם, דורך דערויף וואס מען שטייט מיט א שטאלצקייט און מיט א שטארקייט אויך בדרכי הטבע, איז עס א זיכערע זאך אז מ'וועט נישט דארפן אנקומען אויף נוצן די כלי נשק בפועל, ווארום בשבעה דרכים ינוסו לפניך, און די אלע מלכי ארץ וואס שטייען מן הצד וועלן נאך ארויסהעלפן אין זייער אנטלויפן, און אין ארויסהעלפן אידן אין זייער שטאלצקייט און אין זייער אידישקייט, ביז כאמור לעיל, אז מ'וועט זען א יעדער איד זאל שטיין אין אן אופן, אין א מעמד ומצב פון תפארת, און בקרוב ממש וועלן זיי ברענגען יעדערער ממדינתו, ווי מען ברענגט א מנחה בכלי טהור, ווי ער זאגט אין די הפטורה פון זמן שמחתינו, ובפשטות ארויסהעלפן אידן אין אלע עניינים פון אידישקייט, וואס יעדער ענין פון אידישקייט איז דאך ממעט דעם חטאינו ומחליש דעם חטאינו, ביז וואנעט אז דער חטאינו ווערט בטל ברוב, ביז וואנעט ער ווערט בטל אינגאנצן, ומיד הן נגאלים בגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו ובמהרה בימינו ממש לחיים. כאמור מסתם ארויפגיין די טאנקיסטן און טיילן יעדערן צו א דאלאר על פי הדברים האמורים לעיל, און זאל זיין אויכעט אזוי ווי אין שיעור חומש פון היינטיגן טאג ווען נצבים וילך מחובר איז דאך אויכעט דא דער רמז אויף חודש אלול. ומל הוי' אלקיך את לבבך ואת לבב זרעך, וואס דאס אין דעם שיעור פון יום שני ווען ניצבים וילך זיינען מחוברים, און וואס פון אלע ראשי תיבות'ן וואס זיינען דא אין די תיבת אלף וואס דערמאנט כמה פעמים, איז דאס איז דער איינציגער ראשי תיבות וואס קומט אינגאנצן באתערותא דלעילא, מען דארף נאר שטיין הכי אין דעם אויפנעמען דעם ומל הוי' אלקיך את לבבך ואת לבב זרעך, די אלע איבעריגע ראשי תיבות'ן איז אויכעט דא אחיזת ידי אדם, ווי אני לדודי ודודי לי, ואדרבה בהתחלה פון אני לדודי, על דרך זה ביי משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים איז דאך דאס אינגאנצן פון א אידן, על דרך זה הנה לידי לידך, און אט דעמאלט ונס שמה דארף דאך זיין דער ונס שמה, על דרך זה אפילו דער אשירה להוי' ויאמרו לאמר איז דאס א שירה פון בני אדם, דער ענין, דער ראשי תיבות פון דער היינטיגע שיעור חומש, ומל הוי' אלקיך את לבבך ואת לבב זרעך, טוט דער אייבערשטער אינגאנצן ניט ווארטנדיג אויף קיינע עניינים, במילא קומט דאס ארויס ווי דער אייבערשטער קען, ביז דער רגע כמימרא ממש למטה מעשרה טפחים, ובטוב ובחסד ובטוב הנראה והנגלה, און ס'ווערט גלייך דערנאך מיד הן נגאלין, כהמשך הכתוב נאך ומל הוי' אלקיך את לבבך ואת לבב זרעך, אז ס'גייט צוזאמען לבבך מיט לבב זרעך, ווארום ס'והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, און מ'גייט צוזאמען כאמור לעיל בנערינו בזקנינו בבנינו בבנותינו, שטיין אלע אידן צוזאמען פון ראשיכם שבטיכם ביז חוטב עציך ושואב מימיך, און אלע דזשענערעישאנס צוזאמען ווי מען רופט עס דא, ניטא קיין געפ אוו דזשענערעישאנס, נאר אדרבה זיי פאראיינציגן אלע צוזאמען לעבדו אין אן אופן אז זאל זיין שם שאני נקרא כך אני נכתב, פועל'ט דאס אויכעט אז נאך אין די לעצטע טעג פון גלות, ניט קוקנדיק וואס החשך יכסה ארץ, ווערן כאמור לעיל מלכים אומניך, במילא זיינען זיי אויכעט מקיים די מצוות התלויות עליהם, במילא ווערט דאס לשבת יצרה, וואס דאס איז דער תוכן פון די שבע מצוות בני נח, לשבת בפשטות ישוב העולם, ועל אחת כמה וכמה בפנימיות לשבת פון דעם אדם העליון, אז ס'ניכר מלכותו בכל מקום ובכל איניש ואיניש ביי יעדערן, ביז אין אן אופן אז ס'ווערט שוין די התחלה מעין פון לעבדו כולם שכם אחד, אז די אומות העולם הייבן זיך אן פירן בשלום ובצדק זו עם זו, על אחת כמה וכמה אז זיי זיינען ממלא תפקידם פון די לעצטע טעג פון גלות, ארויסהעלפן אידן אין עניינים פון אידישקייט און פארענדיגן וואס פריער דעם גלות און ברענגען זיי ווי מען ברענגט א מנחה בכלי טהורה, און דערנאך קומט מען פון דעם מעמד ומצב וואס לכל בני ישראל היה אור במושבותם, נאך זייענדיג אין מצרים וגבולים פון גלות, קומט דאס גלייך רגע כמימרא ובני ישראל יוצאים ביד רמה, ווארום אויך פריער שטייט מען אין אן אופן פון קוממיות בקומה זקופה בכל ענינים תורה ומצוותיה, במילא פ אזוי אויכעט בכל ענינים פון ארץ הקודש און פון גוי קדוש, וכאמור והוא העיקר אז מ'איז מסיים די לעצטע טעג פון גלות בשמחה ובטוב לבב ומתוך הרחבה, און מ'זעט דעם אור גדול, און מ'גייט צוזאמען אלע צוזאמען, אלע צוזאמען מיטן אייבערשטן און מיט מלכא משיחא אין ארצינו הקדושה, און דארט אין ירושלים עיר שחוברה לה יחדיו, און דארטן גופא מקדש אדני כוננו ידיך במהרה בימינו ממש. אמן. וועלכע מער נישט ווי איינער. קאָן דאָך דעם זון קאָנט איר אויכעט געבן. אָשרן קאָנט איר אויכעט געבן. געבן דער טאָכטער. וואָס? געבן דער טאָכטער, כאָטש זי איז דאָ ניטאָ. אלע קענט איר צווישן זיך? אלע שוין. כי בשמחה תצאו.